Потапов Саргын Николай Михайлович Рыкунов сырдык кэриэгэр анаабыт хоһоонунан бүгүҥҥү дьоро киэһэбитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Үчүгэйин ыраах көстөрү кутаа сырдык сыдьаайа, ыран быстан кэллэххэ бүччүм отуу сылааһа. Итии чэйтэн өлгөм астан, ирэн-хорон дуоһуйан, санаа кылын сыыйа тардан, туллук гынан көтүтэн. Ыраас санаа, ыллык санаа, ырыаларын ыраах тиэрдэн, кыымтан кыымы күүскэ саҕан, сүҥкэн кутаа оҥорон. Ыраах суолга, үрдүк аакка, үйэлэргэ угуйа, умнуллубат күүстээх иэйии дьиктилэрин арыйан, оһон ситэн ырыа буолан отуу уота сандаардын. Саха саргыта сандаарар, аар ытык кубалаах Нам сиригэр ааспыты анаарар кэлэри кэрэхсиир дьоро күнүүмүтүнэн итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун! Сырдык ыра санаалаах, саргыбыйаҥ аргыстаах, кэрэ буолуохтун бүгүҥҥү дьоро күнүнэн! Алаас ааттаах дойду сурахтаах, Эҥсиэли хочотун налыы Нам сирин кэрэ айылҕатын, үтүө үлэһит дьон дьонун хоһуйбут, айылҕаттан айдарыылаах суруйар талааннаах дьонноохпутунан киэн туттабыт. Поэзия киэҥ нэлэмэн ходуһатыгар кэбиһиилээх оттору кэчигирэппит үлэһит дьону уруйдаан-айхаллаан туойбут, айар куттаах дьоммутун түмэн улууска отуу уота олохтоох автордар литературнай түмсүүлэрэ тэриллибитэ биэһин сылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйарбытын көҥүллээҥ. Бар дьоммут, бүгүн эйиэхэ Нам улууһун айар талааннаахтарын, отуу уота литературнай түмсүү чилиэттэрин көмүс бөрүөлэринэн, үрүҥ илиискэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сэмэй бэлэх оҥорон, ыраахха диэри көтүтэн үгүс ырыаларын, хомоҕой хоһооннорун, уран тыл сүмэтин бион сыл устата хомуйан суруйбут айымньыларын бар дьонноругар бэлэх уунуохтара. Ньургуһун үҥкүү хор народнай коллективын толоруутугар Баһылай Уһунускай сэки тылыгар, Василий Зырянов музыкатыгар Нам улууһун өрөгөй ырыата. Харимейстер СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Елена Кутукова. Отуу уота, олох уота, отуу уота, дьонум кута. Саҕаламмыта бу мантан, сир устун олох хардыылаан, араас дойду аанын аһан айаннаабыта аал буолан, отуу уота, олох уота диэн суруйбута прозаик поэт, Россия Саха Республикатын суруналыыстарын союһун чилиэнэ Елисеев Иннокентий Николаевич Усхан. Отуу уота литературнай түмсүү СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт, суруналыыс Николай Михайлович Рыкунов аатын кытта ыкса сибээстээх. Кини отуутуттан кыыма саҕан айар иэйиилээх түмсүү тэриллибитэ. Кэпсиир эбит буоллахха, отуу уота түмсүүнү төрүттээбит аҕатынан бастакы салайааччытынан буолар Николай Михайлович Рыкунов. Бу ааты улууска, республика билэллэр, ытыктыыллар, ахталлар. Николай Михайлович өр сылларга Ленин суола Эҥсиэли хаһыаттарга главнай редакторынан үлэлээбитэ. 1967 сыллаахха оройуонун Ленин суола хаһыакка литературнай салаатыгар үлэлии кэлээт да бэйэтин тула оччотооҕу айар талааннаах дьону түмпүтэ, кинилэр айымньыларын хаһыатыгар таһааран барбыта. Онтон устунан хас биирдиилэрин кытта кэпсэтэн, этии киллэрэн түмсүүгэ кубулуппута. Оту уотун бастакы чилиэттэринэн Терентий Замятин, Иван Бубякин, Си Петреев, Иннокентий Елисеев, Галина Ильина, Афанасий Шестаков, Семен Эльскэй, Василий Майскай бааллара. Кэнники Калистрат Еремеев, Александр Дунаев, Мария Елисеева, Ким Абрамов, Степан Овчинников, Анна Парникова, Афанасий Прокопьев, Макар Жирков балай да суруйан, оройуон хаһыатыгар хоһоон айыытыгар холонон, Ленин суола хаһыакка Николай Рыкунов сүрэхтээһининэн тиһигин буспакка тахсан испиттэрэ. Худуоһунньук Михаил Петухов литературнай муннук анал эмблемэтин уруһуйдаабыта. Бу сыллар тухары үгүс элбэх автордар айымньылара тахсыбыта. Биллиилээх республика поэттарын да, суруйааччыларын да тэҥэ оройуон олохтоохторугар хоһоонньут, сэһэнньит быһыытынан оройуон хаһыатын нөҥүө балай да биллэр автордары, олох эдэр оскуола да оҕолорун холонууларын Николай Рыкунов суруйбут киирии тыллаах тохтоло суох тахсаллара, хоһоону суруйааччылары көҕүлүүрэ, айымньы суруллуутун үөрүйэхтэрин көрдөрөрө. Кэлин Ленин суола хаһыат редакторын солбуйааччы Григорий Эверстов уонна хаһыат эппиэттиир секретарэ Илья Сивцев түмсүү үлэтин илиилэригэр ылан отуу уотун умулуннарбатахтара. Ол кэннэ отуу уотун салайыыны улуус суруналыыстарын союһугар ылан үлэлэппиттэрэ. Кэлин түмсүү салайааччыларынан поэт быһыытынан элбэх хоһоон автора, мелодист, Российской Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ Калистрат Дмитриевич Еремеев, Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Нам улууһун ытык киһитэ, кыраайы үөрэтээччи Никитий Захарович Кировошапкин, тыыл бэтэрээнэ, СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Нам улууһун ытык киһитэ, поэт, үгэһит Иван Афанасьевич Бубякин, Российская Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ, тустууга дуобакка спорт маастарыгар кандидат Никитин Николаевич Елисеев Усхан, Российская Федерация суруналыыстарын Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, поэт Нам Кэбээйи улуустарын ытык киһитэ Андрей Григорьевич Кобяков тымтык уотун курдук сирэлиэ уматаннар сылаас сырдык өйдөбүлү хаалларардыы айымньылаахтык үлэлээбиттэрэ. Билигин Николай Михайлович ииппит, үөрэппит, такайбыт сырата, сахпыт отуутун уота, күлүмүрдүү умайан чаҕылыҥныы сандаарыйар, бүгүн иннин диэки эрэллээхтик дьулуруйар. Улуустааҕы отуу уота литературнай түмсүү салайааччытынан поэт, Российскай Федерация суруналыыстарын Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ Николай Михайлович Рыкунов аатынан премия лауреата, Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын Саха Республикатын культуратын туйгуна, Туллук хаара Нам улууһун мелодистарын түмсүүтүн чилиэнэ, Нам улууһун уонна Хамаҕатта нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, самодеятельный композитор, скульптор, үгүс кинигэ автора Александр Григорьевич Дунаев иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Отуу уота литературнай түмсүү салайааччытыгар Александр Григорьевич Дунаевка. Күндү доҕоттор, айар-тутар биир үөлээннээхтэрим, ытыктабыллаах ыалдьыттар! Бу үбүлүөйдээх киэһэ этии тылбын саха биллиилээх поэта, Советскай Союз суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт, Нам улууһугар сылларга Ленин суола Эҥсиэли хаһыаттар главнай редакторынан үлэлээбит, сытыы бөрүөлээх журналист Николай Михайлович 1967 сыллаахха тэрийбит Отуу уоту литературнай түмсүүтэ бүгүн биэн сылын туолбутун бэлиэтиир дьоро киэһэ кэлэн олоробут. Николай Михайлович аатын үйэтитэргэ Саха Республикатын народнай поэта Семен Титович Обупов литература эйгэтигэр 2004 сыллаахха тахсыбыт бөдөҥ кинигэтигэр суруйбута. 1905 сыллар бүтэһиктэрин диэки оччотооҕу Дьокуускайдааҕы педучилище студена уонна куорат таһына военнай чаас саллаата Коля Рыкунов саха поэзиятын аанын тыастаахтык тэлэччи арыйан киирбитэ литературабыт өрүһүгэр толору уулаах эрчимнээх сүүрүктээх сырдык үрэх дьэрэлийэ түспүтэ. Намнар күтүөттэрэ биллэр убаастык баайбыт Николай Егорович Винокуров-Бурсун этэр Рыкунов минньигэс тыллаах лирик поэт. Тулалыыр эйгэни оҕолуу дьиктиргээн, романтическай тыыннаан көрөр уратылаах. Николай Рогунов поэзиятын туһунан санаатахпына, мин чаҕыллар күннээх дыргыйар сыттаах сайыҥҥы күөх ходуһаны, онно хотулдаахтар от охсон кылбаҥната сылдьалларын, эбэтэр ыраахха диэри арылыйар ыраас салгыннаах күһүҥҥү киэһэ сыһыыны, онно кэбиһиилээх оттор кэчигирээн туралларын өйдүү биэрэбин диэн суруйбутун санаан кэллим. Тус бэйэм Николай Михайловичка бу поэзия киэҥ ходуһатыгар муммакка, сөптөөх суолу таба тайанан, поэт быһыытынан күн бүгүн сүрэхпитигэр, сүрэхтээбитигэр махталым муҥура суох. Кини эрэ биһигини поэзия төлөн, поэзия үлэ диэн девизтээх, поэзия сылаас уотун уматан баран умулуннарбакка, харса суох үлэлэһэр дьон оҥордоҕо. Ылан көрүөҕүн Трентес Замятины, Василий Майскайы, Павел Сыроватскай, Павел Харитоновы, Галина Линаны, Иннокентий Елисеев-Сусхааны, Сип Ядреевы, Иван Бубякины, Чөҥөчөҕү, Калистрат Еремеевы, Анна Парникова, Сабара Илгэни, Егор Пестрякова Түбэни, Василий Ушинскай Сэкини уонна да атыттары. Бу бары Николай Михайлович Рыгунов илиитин иһинэн ааспыт намнар талааннаах дьоннорбут буолаллар. Николай Михайлович аарыма толкуйа баараҕай поэтическай өй-санаа уохтаах көмүс куоластарын норуотугар хаалларбытын, ону хайаан да ол сиэмэлэрин көрөн-харайан, бүөбэйдээн, үүннэрэн, өлгөм көмүс куоластарын хомуйан туһанарбыт олус наада. Дьэ, ол иһин күн бүгүн Нам улууһун айар дьонун түмсүүтүн Николай Михайлович төрөөбүт төрүттээбит отуутун уотун төлөнүн умулларбакка күн бүгүн айа-тута сылдьабыт диэн этэр кыахтаахпыт. Нам улууһун культуратын управлениетын начальник Заровняева Елена Александровна, Нам улууһун кииннэммит библиотеката поэт Николай Рыкунов аатынан сүгэр директор Софронова Майя Романовна, поэт кэргэнэ Евдокия Ивановна буолан алтыһан, сүбэлэһэн, үлэбитин биир санаанан былааннаан тэрийэн ыытабыт. 32 чилиэннэрдээх отуу уота литературнай түмсүү күн бүгүн элбэх ситиһиилэрдээх, өйөһөр доҕоттордоох үбүлүөйүн көрсөр. Ол курдук Саха Республикатын суруйааччыларын союһун председатель, народный поэт Мигалкин Иван Васильевич республикатааҕы Саха сирэ хаһыата, Күрүлгэн, Чолбон журналлар, Күн Каскыл Туймаадан силэ хаһыаттар, Бичик Сайдам, Апсет Кэт бэчээттиир тэрилтэлэр уонна да кытта сибээстэһэн үлэлэһэбит. Ону даҕаны республика улуустарын литературнай түмсүүлэрин кытта бииргэ алтыһан ыкса үлэлэһэбит. Бүгүн кэлэн олороллор Горнай, Сыккыс литературнай түмсүү салааччы Олесова Айталина Николаевна Айталына, Уус Алдан Уһуктуу салайааччы Аммосова Галина Владимировна, Мэҥэ Хаҥалас Тамматтар салайааччы Владимира Хабарова Августина Владимировна, Таатта Ийи түһүлгэтэ салайааччы Лукачевскай Иннокентий Дмитриевич Селес, Бүлүү Бүлүүттэн Бүлүү сааргалара салайааччы Иванов Николай Иванович. Уонна бу Дьокуускай куорат айар кут салайааччыта Валерий Васильевич Муккай Бороҥ, Валерий Иванович Никифоров суор уола. Республика телевидениетыгар, радиотыгар, Нам улууһун телевидениетыгар хаста да таҕыстыбыт, Саха сирэ күн Туймаада силэ хайаттарга суруйдулар, таһаардылар, кинигэлэрбит тахсаннар биһигини үөрдэллэр. Маны таһынан республиканскай хоһоон тэрээһиннэригэр литературнай пикниккэ үс сыл устата күлгэ ырыттыбыт, Товарова көмүс күнүгэр быйыл баран кэллибит. Ону таһынан сибээстэһэн үлэлэр улуустарбытын тэрээһиннэри сылдьабыт уонна бэйэбитигэр ыҥыран эмиэ тэрээһиннэргэ кытыннарабыт. Аҥардас тоҕус киһибит быйыл юбилейдарын бэлиэтээтибит. Алта киһи айар үлэтин куораттан Матрена Петрова литературнай критик ырытта. Бэйэбит бу күҥҥэ дылы төрдүнчэ тэрээһини ыытан кэллибит. Икки чилиэммит баяттар Гурякин Иван Афанасьевич Чөҥөчөх, Елисеев Никитин Иван Устаан, Саха Республикатын Суруйааччытын Союһун чилиэннэринэн киирэн Геннадий Паят аатын сүктүлэр, хаһардылар кэбиһэр. Дьокуускайга Апсет хааччахтаммыт эппиэттээх тэрилтэ салайааччы школа Дария Николаевна, Скорев Алексей Максимович, Масалайканов Галина Григорьевна кытта билсэн ыкса үлэлэһэн, 12 киһибит чэпчэтиилээх сыанынан кинигэлэрин бэчээттэттилэр, сорохтор өссө иккилии үстүү кинигэни. Онон биһиги бу Апсет тэрилтэҕэ бары ытыспытын таһынан махталбытын биллэриэхэй. Саха Республикатын суруйааччыларын сойуугар үүннэрии бу биир уһун сындалҕаннаах үлэ буолар. Буолара биллэр. Манна Саха Республикатын норуодунай поэта, бу республикатааҕы үгүс председателэ Михалкин Иван Васильевич олус болҕомтолоохтук уонна олох ис турааттан кыһаллан үлэлэһэрин бүгүн бэлиэтиир тоҕоостоох. Бүгүн тус бэйэм киэн тутта Иван Васильевичка махтана, бүтүн улуус аатыттан күн-күн Намҥа биһиэхэ урут түөрт сүбэ чилиэннэрэ баар буоллахтарына күн-күн 13 Саха Республикатын суруйааччытын суруйуун чилиэттэрэ дьиҥнээх поэттар, суруйааччылар баар буоллулар. Ол аата тоҕо суруйааччыбы Иван Васильевич илиитин иһинэн ааспыт. Ити буолуо хатыланар Николай Рыкуновунан илиитин илиитин иһинэн ааспыт суруйааччылары мин аахтым. Онтон билигин бу Иван Васильевич Мигалкин илиитин иһинэн ааспыт дьону итэҕэлиним. Тыа сирин литературнай түмсүүлэрин хамсааһыннарыгар үлэбит сыаналанан, Саха Республикатын суруйааччы ассоциацияның аатыттан 100 тыһыынча суммалаах үбүнэн наҕараадаланан, бу бүгүн юбилейбытыгар анаан умнуллубат уобарастар, төннүбэт түгэннэр диэн отуу уотун үлэтин-хамнаһын хаартыскаларынан көрдөрөр фотоальбому тааттардыбыт. Ону эһиги бука бары манна тутан олороҕут. Онон Алмат администрацията, баһылык Атласов Александр Павлович эмиэ 100 миллиону көрөн, Баязы төлөн, Баязы өлө диэн ааттыгар. 100 тыһыынча сокуолай көрөн, Баязы төлөн, Баязы өлө диэн ааттаах түмсүү чилиэттэрин айымньыларынан хомуурунньук тахсара ситиһилиннэ. Оттон электроннай түмсүү бары чилиэттэрин аатыттан Уоспут хаалар Атласов Александр Павловичка, Николай Иванович ким библиотека дириэктэрэ Сопрун Майя Романовнаҕа уонна библиотека үлэһиттэригэр Ытык-Мааны кырдьаҕас убайбытыгар сүбэһиппитигэр Кабашанкин Никита Захаровичка, Оройуон музейа дириэктэр Гаврил Александр Ивановичка бары өйдүүр, өйүүр өйөһөр Нам улууһун Нам түмсүүтүгэр салайааччы Местнев Гаврил Гаврильевич, республиката Апсетка генеральный школы Дария Николаевна уонна бары өйдүүр өйүүр Наммыт дьонугар бииргэ үлэлэһэр бары доҕотторбутугар олохтоох силэ хаһыаппыт хаһыаппытыгар дириэктэр Касьян Владимир Гаврильевич, улуус культуратын управлениета Заровняева Елена Александровна ыытар тэрээһиннэрбитигэр өрүү өйүүр, көмөлөһөр дьоммутугар махтал истиҥ тылларын этэбит. Поэзия тылын, поэзия үлэ диэн Николай Михайлович Рыкунов эппит тылыны бу үбүлүөйбүтүттэн тирэх ылан төлөннүү умайан үлэлиэхтээхпит. Хоһоон хоһуйуллар, кэпсээн кэпсэниллэр, ырыа айыллар, онтон олох кут салҕанар. Онон үлэ-хамнас поэттары, суруйааччылары үүннэрии түбүгүрүү, олох иһин охсуһуу, туруулаһыы, мегаастыы айан аат кэннибитигэр күүтэр. Барыгытын юбилейинэн эҕэрдэлиибит, баҕарбыт биир эрэ, биирдэ өртөр олоххо уһуннук олоруҥ, дьоммут-сэргэбит көрөн өҕө саха омук сайдарын туһугар киэҥ эйгэҕэ айымньыларгытын таһааран. Поэзия өлөн, поэзия үлэ. Аны таһынан биһиги түмүккэ этиэхпитин наада. Биһиги кэбититтэн туораабыт кэккэ дьоммутугар биһиги хайаан да бүгүн бэлиэтээн ааһарбыт наада. Рыкунов Николай Михайлович кэргэнэ Евдокия Ивановна Рыкунова баһаалыста манна тахсаргытыгар. Так, Замятин Терентий Иванович уола Замятин Андрей Терентьевич, Еремеев Калистрат Дмитриевич кэргэнэ Анна Захаровна, Юрков Макар Михайлович Хара Макар, кэргэнэ Дьяконова Гертруда Афанасьевна, Колпашный Николай Петрович кэргэнэ Анна Ивановна, Юрков Владимир Павлович кэргэнэ Матрена Михайловна, Парникова Анна Алексеевна Савельевна балта, Парникова Антонина Алексеевна, Павловичка манна тахсаргытыгар. Да, оннуктан биһиги бэйэбит өйүүр биһигини өрүү өйүүр өйдүүр дьоммутугар, салайааччыларбытыгар уонна үтүө мааны дьоммутугар эмиэ бу кинигэни быйыл бу кинигэнэн тахсыбыт. Фотоальбом кинигэбитин бэлэхтиирбитин көҥүллээх. Александр Павловичка, пожалуйста. Юлия Сардана Михайловна. Инна Леонидовна, Инна. Николай Владимир Иванович. Максимов Николай Афанасьевич. Попов Иван Романович. Дорогая Елена Дровняева Елена Александровна. Мигалкин Иван Васильевич. Николай Алексеевич. Николай Егорович. Оннан баһы болары. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Нам улууһун муниципальнай тэриллии баһылыгар Александр Павлович Атласовка. Үтүө киэһэнэн күндү улууспут олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар, убастабыллаах Отуу уота литературнай түмсүү кыттыылаахтара, убастабыллаах Александр Григорьевич бастатан туран бука барыгытын бүгүҥҥү дьоро киэһэнэн Отуу уота литературнай түмсүү тэриллибитэ биэһин сыллаах юбилейынан Нам улууһун муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитий-синник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Улууспутугар да, республикаҕа да ытыктана ахтыллар өр сылларга Ленин суола, Эҥсиэли хаһыаттар сүрүннүүр редакторынан үлэлээбит Николай Михайлович Рыкунов тэрийэн киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт Отуу уота күн бүгүҥҥэ дылы бэйэтин тула айар куттаах улууспут дьонун түмэн үлэлии-хамсыы сылдьарынан биһи киэн туттабыт. Бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ ахтан-санаан ааһыах тустаахпыт биһиги улууспутугар олорон ааспыт литература киэҥ эйгэтигэр биллибит сүдү дьоммутун. Илья Винокуров Чаҕылҕан, Ефрем Сивцев Таллан Бүрэ, Николай Рыкунов, Василий Майскай, Калистрат Еремеев, Терентий Замятин, Афанасий Шестаков, Макар Жирков, Хара Макар, Анна Парникова, Сабара Илгэ уонна да атын талааннаах дьоммут сырдык ааттарын. 2015 сылтан дойду үрдүнэн биллэриллибит литература сылынан улууспутугар Нам улууһа культуратын сайдыыта муниципальнай целевой программа иһинэн кинигэ тахсыытын өйөөһүн анал тэрээһин ылыныллыбыта. Бу тэрээһин чэрчитинэн 17 кинигэ олор истэригэр улууспут историятын кэрэһэлиир, улууспут киэн туттар дьоннорун, хоһооннорун, хобурунньуктарын, номохтор, научнай үлэлэр хобурунньуктара, олохтоох автордар айымньылара таҥыллан тахсан күн сирин көрдүлэр. Бу тахсыбыт кинигэлэр өр сылларга хомуллан, үөрэтиллэн, былаан быһыытынан бэчээттэнэн таҕыстылар. Бу тэрээһин 2020 сылга дылы бэргэтиллэн турар былааҥҥа улууспут олоҥхоһуттарын туһунан түөрт кинигэттэн турар анал сиэрийэ, улуус историятын кэрэһилиир кинигэ уонна да атын ис хоһоонноох дириҥ суолталаах кинигэлэр тахсыахтара. Отуу уота литературнай түмсүү улууспутугар биир бастыҥ үлэлээх общественнай тэрээһин буолар. Улуус общественнай олоҕор, культуратын, литературатын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын дириҥник сыаналыыбыт. Түгэнинэн туһанан, түмсүү салайааччытыгар Александр Георгиевич Дунаевка тус махталбын биллэрэбин. Убаастабыллаах отуу уоттара, Хас биирдиигитигэр баҕарабын айар үлэҕит сымсаабатын, айбыт айымньыларгыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кытаанах доруобуйаны бэйэҕит уонна тулалыыр дьоҥҥут чэгиэн буоллуннар диэн баҕа санаабын барыгытыгар биллэрэбин. За внесенный неоценимый вклад в развитие Намского улуса присвоит почетное звание Намулугун ытыктабыллаах киһитэ Мигалкину Ивану Васильевичу, публицисту, народному поэту, заслуженному работнику культуры Республики Саха-Якутия, председателю Союза писателей Республики Саха-Якутия. За неоценимый вклад в развитие культуры, многолетний творческий труд в связи с 50-летием со дня основания литературного объединения ОТУОТа почетной грамотой главы муниципального образования Намский Улус награждается Федотов Николай Константинович, ветеран труда, почетный гражданин первого Хомустахского наслега, член Союза писателей Республики Саха-Якутия. За неоценимый вклад в развитие культуры, многолетний творческий труд и в связи с 50-летием со дня основания литературного объединения ОТУОТа благодарственное письмо главы муниципального образования Намский Улус вручается Махначевской Марии Петровне Марте Марии, ветерану труда. За большой вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия благодарность Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия вручается Дунаеву Александру Григорьевичу, председателю литературного объединения ОТУ ОТА Намского Улуса. Айар куттаах дьоммутун түмэн улууска оту уота литературнай түмсүүнү тэрийбит дьоһун киһибитинэн буолар Николай Михайлович Рукунов. Билигин бу сыанаҕа 90 тыһынан көрсүн педагогическай үлэ ветеранын РСФСР үөрэҕириитин туйгунун поэт, суруналыыс Николай Михайлович олоҕун аргыһын кэргэнин Евдокия Ивановна Рыкунованы Күндү бу Намым олохтоохторо, дойдубут дьоно, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн уонна ону искитигэр, быаргытыгар ылынан, ис сүрэххитинэн олох баҕаран туран кэлбиккитинэн сүрдээҕин махтанабын уонна бука барыгытын дьэ бу туох үөрүүлээх түгэн бүтүөр диэри тулуйан олорон үчүгэй баҕайытык олороргутугар баҕарабын уонна бука бары бу курдук саҕаламмытын курдук үөрэ-көтө ытыс таһыныытын харыстаабакка олоруҥ. Оннук даҕаны ити Александр Григорьевич дьэ оһуобайдаах туоҕу тэрийдэ бу бүгүн. Дьэ Николай Михайлович аатынан ити Александр Григорьевич хаһыс да төгүлүн маннык улахан тэрээһиннэри ыытта. Олох сылайбакка, элэйбэккэ уонна бу оттуу уотта чахчы олох үлэчилэнэн олорор, төлөнөр. Бу кини салайыаҕыттан Уонна бу туох биир копейка хамнаһа суох үлэлиир. Күн аайы үлэлиир. Уонна аһара дьоҥҥо бүтүннүүтүгэр нэһилиэнньэҕэ тиийэр гына олох тахсыылаахтык, айымньылаахтык үлэлиир. Аҥардас бу республика кытта биллэр гына үлэлиир. Николай Михайлович үлэлиирин саҕана курдук. балаһыанньаҕа олоробут бүгүн. Биһиэхэ бу Иван Васильевич Мигалкин баар тахсан барда. Аха. Ис сүрэхпиттэн чахчы дьэ эҕэрдэлиибин. Ой, биһигини нам олохтоохторун особенно бу литератураҕа өҥүн сыстар дьоннорун Оһуобайдык да сэргэхситтэ бу кэлин уонча сылга. Кини таҕыстаҕын аайы биир түмсэ түһэр. Кини наар сонуну кэпсиир, наар литература сонунун, наар кини кэллэ даҕаны үөрүү бөҕө буолабыт, мустабыт. Уонна өссө кини бу ырысыап биэрэр киһиэхэ. Ас ырысыаба. Ити Иван Михайлович Мигалкин, норуодунай поэт. Итинник истиҥник сыһыаннаһарбыт биһиэхэ Нам дьонугар, Нам культурата, искусствота, литературата сайдыытыгар чахчы ис сүрэҕиттэн кыһанар киһи. Онон где-то заслуженно бу Нам улууһун бочуоттаах гражданина буолбута наһаа үчүгэй. Урут буоллаҕына Николай Егорович Урсун наһаа үлэлиир этиҥ. Били Николай Михайлович баарына кинитааны барбытын кэннэ эмиэ наар тахсан биһигини сэргэхситтэн ахан биэрбитэ. Оһуобай. Онон бу икки дьоммутун дьэ биһиги бу Урсуну даҕаны, Мигалкины даҕаны намнар олох бэйэбит дьоммутунан аабыт. Оҕордук. Уонна бу биогон сылы дьиҥинэн биһиги билбэт эбит. Төрүттэммитин, хас сыллаахха төрүттэммитин. Ону биһиэхэ ити суруйан хаалларбыт бэйэтин ыстатыйатыгар Терентий Иванович Замятин. Ол ону ити Оруобуна кини ахтыытынан ити итиччэ сыллаахха, бачча сыллаахха балаҕан ыйыгар тэриллибитэ диэн 67 сыллаах. Бу ити кини суруйан хаалларбыта. Николай Михайлович баарын саҕана оттуу уота чахчы үлэлээбитэ. Республикаҕа кытта биллибитэ. Ону бу биирдэ литературнай түмсүүлэр салайааччыларын республикатааҕы семинардара буолбута салайааччылар. Онно тэрийээччилэринэн кимнээҕий диye саха комсомола, комсомоллар уонна бұл республикатааҕы комсомол тэрилтэтэ уонна буоллаҕына суруйааччылар союзтара. Онно саамай сүрүн дакылааты ким оҥорбутай? Николай Алексеевич Стручков. Ити билигин кэлэн ылла. Ол ону. Оттон буоллаҕына иккис дакылааты буоллаҕына чааһыҥардаах, онтугата чааһыҥардаах. Иккис дакылааты Савва Иванович Тарасов оҥорор. Уонна бу улахан суолта биэрэннэр улахан дьоннору кытыннаран тураллар. Ити учуонай Дора Васильевнаны, Васильеваны кытыннаран тураллар, Эрчимэн кыттан турар, Андрей Савич эмиэ кыттан Оны эбиэт иннигэр буоллаҕына биэс олуйан литературнай түмсүүлэрин салайааччыларын дакылааттатан тураллар. Уоннуу мүнүүтэ биэрэн тураллар. Бу улахан бочуот. Онтон эбиэт кэнниттэн буоллаҕына атын уруйуоттар дьоннорун киэннэрин барыларын суулуу тутан аҕыйахтыы мүнүүтэ этиппит этилэр. Уонна ити сир кини Бу биһиги литературнай туохпут түмсүүбүт ол саҕана наһаа үлэлиирин билэр. Ити Сэмэн Сэмэн Ермолаев оччолорго телевидение үлэлиир этэ. Дьэ кини прямой эфир оҥорон турар бу биһиги литературнай түмсүүбүтүн. Ол онно Александр Григорьевич киирбитэ. Онно Сэмэн Ермолаев Александр Дунаевтан тураммын хоһоонун эт диэммин. Ону ыллаана кини аахтахпына умнабын, ол иһин ыллыыбын диэн гитаратын ылан ыллаама. Наһаа үчүгэй передача буолбута. Дьонун ону итиннэ харыттахтарына Софрон Данилов Отутаар бэрэссэдээтэл, суруйааччылар бэрэссэдээтэллэрэ. Онон хайаан турары түрүлүөннээн турар бу намнары. Бэйэтэ специально ыҥыран, Николай Иванов салайан киллэрбит дьоннорун ылан приемнаан турар. Ону Дмитрий Александр Григорьевич диэн туттар. Онон онон ити сүрдээҕин буолар. Уонна уу киһи көҥүл ыалдьыттаабыта. Николай Алексеевич манна сылдьан Манна иккиэн Николай Михайловичтыын иккиэн бииргэ оттон үлэлээн, биир сүбэннэн, биир тэрилтэҕэ, биир профсоюзтаахтар, биир партийнай тэрилтэлээхтэр. Уонна наһаа эйэлээхтик, үчүгэйдик сылдьар. Аһара үлэлээхтик айар үлэ сүрдээх этэ. Дьон ону оччотооҕу олохтоохтор бука бары билэллэр. Уонна республика суруйааччылара уоллаах таҕыс да таҕыс. Страницаҕа хаһыаппытыгар да субу-убу ыалдьыттааһыннара хаһыат бөҕө. Киһи барыта суруйар буолла. Ону буоллаҕына биирдэ арай дьоҥҥо кинини ыраннар сэмэлээһин сэмэлээһин Бэрт киһи ынахтары хоһоонунан кыстатар инигин диэн олох хоһоонун бэчээттиирэ тохтор диэбитэ. Оннукка Илья үлүһүйэн туран Николай Михайлович үлэлээбитэ. Уонна кини ол кыһаллан бэйэтэ үс сүрэҕиттэн ити ылынан туран үлэлээбит киһи. Уонна вообще кини үлэһит киһи этэ. Кимиэхэ да найыламмат. Уонна ону дакылааттыы сылдьыбат кимиэхэ даҕаны. Мин ону гынным, манна гынным. Ону кимиэхэ даҕаны үтүөҥү аахпат даже. Оннук киһи этэ бэйэтэ. Оо, дьэ кимнээх улахан дьоннорбутун умуннарбакка туохтаан ахан биэрбитэ. Агитациялаан. Ити чаҕылҕаны, ити таллан бүрэни, Ефим Шапошниковы иҥини Павлы, Илья Винокуровы, Максим Аммосовы сөп буола-буола нэһилиэнньэҕэ умуннарбаттар түгэн буола-буола наар нэһилиэнньэ билиһиннэрэ олорбут. Ол иһин ити Николай Михайлович оннооҕор мин кэргэнэ хаптыа. Билиҥҥэ диэри ону элбэххэ улаханнык сыаналыыбын. Чахчы даҕаны литература туһугар, дьонун туһугар үлэлээн олорбут эбит диэн оҕордум. Шунан bunна бу үчүгэй баҕайы тэрээһин. Наһаа үчүгэй. Онон дьокутаатым мантан кэлиэхчэ диэххэ. Евдокия Ивановнаҕа махтал. Эҥсиэли хочотун налыы нам сирин туойбут, хоһуйбут, айылҕаттан айдарыылаах суруйар талааннаах дьоннордоохпут. Биһиги киэн тутта ааттыыбыт, ураты суоллаах-иистээх суруйааччыбытын, норуот тапталын биһирэбин ылбыт Илья Дорофеевич Винокуровы чаҕылханы. Бу үгүс өрүттээх талааннаах суруйааччы баай нэһилиэстибэни поэзияҕа тылбаас сайдыытыгар сүппэт-өспөт айымньылары хаалларбыта. Кини сэрии тыйыс кэмигэр хайыһар ырыата дьон санаатын өрө көтөҕөн кыайыыга кынаттаабыта. Үс үллэр үөстээх Өлүөнэ ырыаһытынан биллэр таайыллыбатах таабырыннаах тыл бөдөҥ маастара Ефрем Степанович Сивцев Таллан Бүрэ сүрэххэ киирэр дууһаны долгутар санааны саймаардар айымньылара күн бүгүнү дьон-сэргэ билиниитин ылар. Бүгүн биһиги бу сүдү дьоммутун ахтан-санаан аһарбаппыт сатаммат. Онтон билигин күндү көрөөччүлэр Николай Михайлович Рыкунов аатынан киин библиотека үлэһиттэрин толоруутугар көрүхэйиҥ Николай Рыкунов айымньыларынан «Остуол тула үс санаалар» литературнай композиция. Олортуоҕум, тоҕолохпутун кумуна, поэзия чэчирин тула Күлүмнэтэ толортуоҕун хоһоон оһуор чорооннорун уоттаах хатан кымыһынан удьуор сахам тылынан. Наҕыл сааскы сарсыарда дьонум-сэргэм туруута Бурҕадьыйа унаарда бөһүөлэгим буруота Туһунан да кыраайтан ийэм тылын кэриэтэ төрөөбүт буруом сыта сүрэхпэр биллэр этэ. Түптэ буолан ыһааран, дьонум-сэргэм туруута, тоҕуоруйан унаарда бөһүөлэгим буруота. Остуол дьону түмэ тардар үтүө ырала. Бу турар былыргы саха остуола сандалы. Оо, кимнээх хайалаах олорон ааспыттара кинини тула. Ытаһан ыллаа, этиһэн эйэлэһэн, арыт куруһары кураанах кыстаахтыыра. Аны дьэ мэлдьи матайа уйуоҕунан быстыбат баай-дуол астаах-үөллээх үөрүү түһүлгэтэ уостубат уйгу-быйаҥ ойбоно буолла бүгүн кини дьоллоох туоната. Сылаас паарынан сырылаччы тыыммахтыыр, сылабаар хомпуоругар үрүҥ чаанньык, үкчү сымыыт баттыыр үрүҥ курупааскылыы чөм түһэн чөмчүллэн сытар. Остуол киэргэлэ, кэргэн киэҥ туттуута, о киэҥ көҕүстээх сылабаар барахсан. Кып-кыра киһичээн минньигэс оҥоойук, оччугуй окооннук, нарынтан нарыннык ыллыыбын ырыабын, сылаас тыл уох таптал төрөппүт уолаҕын, ийэлээх аҕаккаҥ күннэрэ буолаҕын. Сылааһы, ый ааһы, улаатыан түргэнник, бу орто дойдуга кэрэтиэн тыыннаах кэм. Сылалаах уһун суолга аттанар чааспар ийэ соҕотох таптыыр уолгар анаан ыһык тэрийэр. Ааны сабан тахсан бардым ийэ сэмэй баҕам курдук улаатаммын көччөх уолун отчут-масчыт киһи буоллум. Ол булгунньах кэтэҕэр кутаа уота кытыаста, оллооҥҥо чэй өрүнэн омурҕанныы түһээт да, ойон туран охсоннор ходуһаҕа киирэннэр үлэ көмүөл үөһүгэр үлүмнэһэн бардылар. Сайыҥҥы күннэр, сайыҥҥы күннэр. Алыс да абыланнаах, ол олох умсулҕана, олус да умсулҕаннаах, ол таптал абылаҥа. Бу күөх кырыс үрдүгэр, үрүҥ күнүм сырдыгар сэмэй иэскин толоро, киһи курдук олорон, киһилии кэлэн ааһыы, бэйэтэ хорсун быһыы. Төтө күннээн убаастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттар Александр Григорьевич онуттан манна мустубут биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо, атын улуустартан кэлбит биһиги ыалдьыттарбыт, эһигини бука барыгытын эмиэ биһиги улууспутугар бу отуу уота литературнай түмсүү биэһин сыллаах юбилейинэн Нам улууһун депутаттарын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Чахчы даҕаны сайдыы барар, үлэ-хамнас бөҕөтө оҥоһуллар. Оттон араас эйгэ баар, онтон бу биһиги Наммыт улууһугар саамай бу духовнай хайдыыбыт, биһиги маны төрүөтэ культурабыт үрдээһинин төрүөтэ буолар бу биһиги биир хаамай тутаах общественнай тэрээһиммит буолар. Бу тэрээһини манна маҕан салайааччы бэйэтэ Александр Григорьевич эппитин курдук үрдээх элбэх үлэ-хамнас барар манна үрдээҕин түмсэннэр биһиги бу кэрэ эйгэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар дьоммут биир сомоҕо буоланнар үлэлээн-хамсаан, сөптөөх туруорсуулары туруорсан, бу эйгэни күүһүрдэргэ бэйэлэрин бу кииннэммит библиотека нөҥүө буоллун, культура управлениетын нөҥүө буоллун, бу дьаһалтаҕа биһиэхэ тахсаннар, сөптөөх туруорсуулары туруораннар, Александр Григорьевич маан арый хабаатыннар этте баһылаах маан иһин сөптөөх уммалары өтө көрөн истэн бу маннык ата бу эйгэбит эмиэ туохтууругар хайдарыгар биһигини маннык өйбүтэ санаабытын тириэттэ диэххэ наада өйдөттүлэр ону биһиги торуттаҕына бу эйгэҕэ болҕомто ууруллар палата кэнники ыһылларга иһин балай даҕаны тоҕоостоох көмөлөр үлэлэр хамнастар бараллар ону биллэн туран төрүөтүнэн уусанан биһиги Намнар киэп туттарбыт үрдээх элбэх ол курдук биһи партийскай деятеллэрбитинэн Илья Егорович Винокуров буоллун, Максим Кирович Аммосов ити быйыл биһиги 100 баллар юбилейин бэлиэтии сылдьабыт. Ийэ олоҥхоһуттарбыт буоллуннар, суруйааччыларбыт буоллуннар, поэттарбыт буоллуннар, олохтоох самодеятельнай мелодистарбыт буоллуннар, барыта ити элбэх үрдээх улахан үлэттэн уонна биллэн туран этэргэ ис туруктан таххар үлэ-хамнас диэнтэн бэйэбит сыаналыыбыт. Онуттан ити дьоммутун сэргэбитин үйэтитэр ыаллаах үлэҕэ-хамнаска холбуу иһитимнээн Бу эйгэ үлэһиттэрэ, бу биһиги суруйааччыларбыт, поэттарбыт үлэлэрэ-хамнастара эмиэ манна холбуу биир туох буолан сүүрээн буолан оттон эмиэ күн сирин көрөллөр, кинигэлэр тахаллар, араас туохтар тахаллар, тэрээһиннэр буолаллар. Ол барыта төһүтэ бөҕүлэтэ тахсар. Оннуттан биһиги бүгүн манна мин өссө төгүл эҕэрдэлиэхпин баҕарабын убаастабыллаах, ытыктабыллаах Иван Васильевиһи өссө төгүл эҕэрдэлиэхэй. Манаттан бу улуус мунньаҕын депутаттарын баһаарытын ылыныытыгар 100% бары өйөөннөр, бу хуолтатын өйөөннөр бу чахчы бу биһиги наммыт улууһун ытык киһитэ буолуон сөптөөх киһи иһирдьэр диэннэр сыаналаабыттара. Онуттан дьоннору ортотугар иннэ диэн этэр этиэх тустаахпын. Оннуттан биллэн туран онно биһиги бу үлэлэрбитигэр хамнаспытыгар ити бу кэнники үлэлэргэ кинигэлэр тахсыыларыгар, спектакльлэр турууларыгар бу дьоммутун үйэтитиигэ үрдээх улахан үлэни биһиэхэ бу республика түмсүүтэ оҥорор. Онон биһиги эмиэ бу дьон норуот аатыттан, дьоммут эргэбит аатыттан эһиэхэ бука барыгытыгар дириҥ эмиэ махталбытын тириэрдэбит. Уонна өссө ситиһиилээх, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэрдээх үлэлэри баҕарабыт. Тэтэргэ ылы ааҕан хин хаһан эмит бириэмэ буллахпытына биһиги эмиэ ити кэрэ кинигэлэри ылан көрөн истэн ааҕан көрөбүт гына били этэргэ ылы бэйэн баҕарарын курдук наһаа табыллыбат буолар. Ити олох хүдү туспа талаан диэн бу хоһоону айыы туохтааһын диэн хайдах иһин өйгөр-санааҕар уопсай өйдөбүл баар эрээри тылгынан хатаан эппэт балаһыанньаларым бааллар. Онон бу маннык эйгэҕэ сылдьар дьоннор мин олох уникальнай дьоннор диэмэн биир бэйэм тус бэйэм сыаналыыбын диэхпин наада. Онон бу маннык үөрүүлээх түгэҥҥэ мин эмиэ туран манна туран эмиэ эттэхпинэ биһиги бу Союзка киирбит дьоммут ахсааннара ити элбээһин этэ биллэн туран хин бир бэйэлэрин үлэлэриттэн буолла дии бэйэлэрин айымньыларыттан бэйэлэрэ чахчы маны дакаастаан элбэх хоһоону айан тутан манны туохха киирдилэр онуттан биһиги маны талааннаах дьоннордоохпутуттан үрдээҕин киэн туттабыт уонна тобу Николай Михайлович хаҕалаабытыттан бу алтон этте халталыта бу түмсүү аҥардас аатын даҕаны маннык олорон эрэ дириҥ соҕустук толкуйдаатахха кырдьык наһаа да мындырдык ааттаммыт чахчы дириҥ суолталаах өйдөбүллээх боотуу уота диэн түмсүү буолбут эбит диэн кэнникитти биһиги билигин бу күҥҥэ туран эрэ хадараны толкуйдарга киирэбит. Дьон онтон бу түмсүү хаһан да уостубатын, оту уоту умуллубатын диэн отто этэргэ дылы бу уот хаһан даҕаны умуллубакка бэйэтин сылааһын, бэйэтин бу дыргылын сытын, бу этэргэ дылы сайыҥҥы самаан сайыҥҥы кэмнэри үлэ-хамнас күстүүр буйуутун ханата турдун диэн бэйэм тылбын этэбин, оннуттан өссө төгүл барыгытын бүгүҥҥү юбилейнай ититик истиҥ эҕэрдэлиибин. Уостабыллаах, ытыктабыллаах ыалдьыттар бүгүн эмиэ манна бу Нам сиригэр кэлэҥҥит эһиги Нам сирин дьонун-сэргэтин эмиэ көрсөн, билсэн үчүгдүк дуоһуйа бүгүҥҥү киэһэ сынньанаргытыгар баҕарабын. Почетная грамота Улусного совета депутатов муниципального образования Намский Улус награждается Баянаева Прасковья Дмитриевна за активную творческую деятельность в связи с 50-летним юбилеем литературного объединения ОТУ-ОТА, председатель Улусного совета депутатов Иван Романович Попов. Почетная грамота награждается Дьяконова Евгения Афанасьевна. Такой же почетной грамотой награждается Кривошапкин Иннокентий Захарович. Такой же почетной грамотой награждается Попова Варвара Куприяновна. Почетной грамотой награждается Потапов Юрий Васильевич Саргын. грамотой награждается Эверстов Григорий Константинович Тыппала. Почетной грамотой награждается Мушницкий Василий Васильевич Секи. Благодарственное письмо Улусного совета депутатов муниципального образования Намский Улус вручается Раисе Николаевне. От... Желаем вам крепкого здоровья, долголетия, неиссякаемой энергии. Благодарственное письмо вручается Надежде Парфеновне. Александр Григорьевич, Благодарственное письмо вручается Дарье Николаевне. Благодарственное письмо вручается Кристине Константиновне. Благодарственное письмо вручается Афанасию Гаврилевичу. Благодарственное письмо вручается Данилу Николаевичу. Благодарственное письмо вручается Николаю Егоровичу Урсуну. Күндү көрөөччүлэр, Көрүөхайыҥ Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, прозаик, поэт Иннокентий Николаевич Елисеев Усхан тылыгар, СССР культуратын туйгуна Илья Христофоров матыыбыгар үҥкүүһүккэ толорор СССР культуратын туйгуна сцена ветерана Людмила Рехлясова, баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын культуратын туйгуна Афанасий Татаринов. Мин көрө илигим, кыталы күн күтүн, Мин көрө Кыталы күн көрбүтү сананым, олус да астынным. Сир дойду иэнинэн, кэрийэним күнэн, бар дьоҥҥор эннэттиҥ, үҥкүүгүн бэлэхтээ. Таҥара табаһытын, кыталы күндүтүн, көрбүтү сананым, олус да астынным. Таҥара табаһытын, кыталы күндүтүн, көрбүтү сананым, олус да астынным, олус да астынным. Ветеранова Людмила Михлясова. Людмила Михлясова намыта. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ленскэй нэһилиэк депутаттарын советын председателигэр Кириллин Александр Васильевичка. Убаастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх киэһэ кыттыылаахтара, нэһилиэкпит, улууспут олохтоохторо уонна хаамай ытык мааны бүгүҥҥү бу ыалдьыттарбыт. Бүгүн бу 5, 50 сыл анараа өттүгэр баар бу тэрийиитин саҕана кырдьык биһиги улаханнык билбэккэ хаалбыппыт бу хаһыакка тахсыбыт эрэ материалтан билбиттэрэ быһыылаах этэ ол хаҥана билигин буоллар биһиги кэлэммит ити Александр Григорьевич эппитин курдук билигин атын улуустарга холбур буолар биһиги литературнай түмсүүлээхпит. Ити литература түмсүү төстүүлэтин барытын кэпсээбэккэ эрэ буолахыт кырдьык бастакы олугу укпут киһибит Николай Михайлович Рыкунов Ленскэй нэһилиэгин олохтооҕо этэ. Онон биһиги бу манна олорор Ленскэй нэһилиэгин бары олохтоохторо, бииргэ үлэлээбит коллегалара, чугас доҕотторо киэн туттабыт. Ону таһынан манна биһиэхэ үлэлээбитин холобура Лукунов Николай Алексеевич эмиэ бүгүн кэлэн олорор. Оны эти бүгүн эмиэ сүрдээх улахан махталбытын бүгүн Ленскэй нэһилиэгин салалтата, баһылыга, нэһилиэк сэбиэтэ депутаттара Иван Васильевич Мигалкиҥҥа эмиэ бүгүн барҕа махтал тылларбытын этэрбитин көҥүллээн киниэхэ доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарыахпыт. Уонна бу бүгүн өссө этиэхпитин баа кырдьык Александр Григорьевич бу аҕыйах сыл устата иһин балайда үлэни ыыппытын туһунан бүгүн этиэттилэр. Дигинэн кини ханна сырытта даҕаны иһин биир туора хамсааһын тахсар. Онон мин убайбын бүгүн эмиэ бу оту уота халайааччытын бу коллективын маннык мунньан үрдээх үчүгэй тэрээһини ыыта туралларынан итиитик истиник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Онно кырдьык биэн сыл устата үрдээх элбэх литературнай эйгэҕэ биһиги талааннарбыт тахсаннар айымньы бөҕөтө баар буолла. Республика аатырабыт, республика радиотытта хаалааммыт, биһиги позывнойутта хаалааммыт бу оскуола оҕолоро кытта ыллыыр ырыаларыгар тиийэ бардыбыт. Онон мен бүгүн бу киэн туттан туран эрэн Нам улууһун литературнай түмсүүтэ биэһэн сылын туолбутунан бары суруйааччыларбытын, бары поэттарбытын эдэрдиин кырдьаҕастыын барыгытын бу бэйи Ленскэй нэһилиэкпит киин нэһилиэкпит аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн эйиэхэ уһун доруобуйаны дьолу хоргуну. Ол отто биллэн турар биһи кыра манна эмиэ сорохтон наһаа элбэх наҕараадалаахтары биһи бу биир наҕараадалаахпыт үчүгэй истиҥ иһирэх тыллаах эҕэрдэ адрестаахпыт ону ааҕан иһитиннэрбэппин оту уотара бээлэрэ аҕыйахтара манна тыл этээччи элбэх онон мин көрдөһүүлэрин толороммут биһи Ленскэй нэһилиэк холобура бу компьютер диэбиттэрэ ону отто кырдьык компьютеры биэрдэхэ холобура сатанааны диэтэххэ эмиэ хайдах эрэ онон биһиги отто ханна баара баралларыгар отууга да тиийдэхтэринэ отуу уоттара үлэлээтиннэр, атын улууска да бардыннар, республика таһыгар да таҕыстыннар, илдьэ сырыттыннар, хаартыскаларын, хоһооннорун атын суруйулаан батын түмтүллэр диэннэр биһи сэмэй бэлэхпитин бүгүн ноутбукпутун Александр Григорьевичка Дунаевка отуу отугар туттарабытын көҥүллээн эһиэхэ барытын. Өссө ситиһиилэри оһордоно. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Эҥсиэли хаһыат главнай редакторыгар Владислав Гаврильевич Касьяновка. Үтүө күннэн күндү доҕоттор. Бүгүн кырдьык биһи бу Николай Михайлович Шаркунов биэс уонара түөрт тэрийбит Отуу уота диэн литературнай түмсүү төгүрүк бэлиэтэнэр юбилейар мустан олорбут. Онон мин бука барыгытын тоҕо диэтэргин манна аҕардас отуу уоттарын эрэ эҕэрдэлиир кэрэгэй буолуо, ханнык баҕарар поэт ааҕааччылаах, сүгүрүйээччилээх буолуохтаах. Онон бука барыбытын бу юбилейынан эҕэрдэлиирбит көҥүллээх. Бу устата иннигэр да буолуо Уус хаһыата бу түмсүүтү кытта биир ситимнээхтик биир ньыгыл үлэлээн кэллибит диэн этиэххэ наада. Ол курдук Николай Михайлович Рыкунов Дьөгүөрэханы биллэн турар кини бэйэтэ поэт киһи быһыытынан бу эйгэни олох төрдүттэн билэрин быһыытынан буолуо. Кини маны халайан бастаан мэһэнэхпэр бэрт уонча киһилээх түмсүү билигин тэнийэн кэҥээн билигин Александр Григорьевич отуттан тахсаат да эсэрбэхтүү. Оттон биирдилээн иккилээн суруйааччылаан суруйааччылары аахтахха олох сүүһүнэн киһи буолуохтаах. Олор бу чилиэнэн син биир кэлиэхтэрэ буолуохтара диэн миһалыбыт. Биһи маннаттан бэйэбит кылааппытын баар диэн олох малтаччы бүгүн этиэхпин наада. Тоҕо диэтэргин хаһан баҕарар дебюттар хаһыат страницатыгар хааланаллар, тута кинигэ таһаарбаттар. Биир хоһоонтон, кыра сэмэй хоһоонтон хаалаан, онтон онтугайдара кэҥээн, уһаан, поэма уонна атын даҕаны сорохтор прозаҕа итинник дьарыктанан, сорох пьесалары суруйаннар, кэлин кинигэ буоланнар, биһиги улаханнык бэйэни дэбдэмэккэ эттэххэ, Кыым саҕааччы курдук эмиэ бэйэбит хананабыт бу хаһыат страницатыгар таһаарым. Онон оту уота түмсүү анал балаһата бу хаһыат баарын тухары билигин быстыбакка итиннэнэн бара турар. Хаҥаттан саҥа ааттар кэлэн тахса тураллар. Оннуттан бу кэнники кэмҥэ Александр Кирович Дунаев олох бу үлэни капитальный диэххэ наада. Ылсан биһи дьоннорбут, суруйааччыларбыт, суруйааччылар союзтарын республикатааҕы союзка киирэн чилиэн буолалларыгар уонтан тахса киһини үүннэрбитин олох этиэххэ наада. Бүгүн бэлиэтэммит бэлиэтэнэр уонна манна Иван Васильевич Мигалкин кырдьык бу биһи улууспутугар үрдээҕин активно кыттан күүс көмө буолуһаллар. Этиэххэ наада, быраата Афанасий Васильевич Мигалкин эмиэ бу итэҕэл дьыалатыгар биһиги улууспутугар эмиэ үрдээх элбэхтэ эмиэ күндү ыалдьыппыт буолар, үлэлэһэр. Оннуттан бүгүн мин итини барытын этэн тураммын биир баҕа санаа курдук эһи өбүлэһиэххит диэн этэбин. Биллэн турар, малтаччы этиэххэ наада, отуу уота састааҕын быһыытынан чилиэннэрэ үгүс өттүгэр аҕам саастаах дьоннор. Онон билигин Михаил Александр Григорьевичка иһитинэ үлэ күүскэ туруоҕа уонна биһи оннук көхтөөх буолуохпут, эдэрдэри таһаарыахпытын наада. Билигин биһи этэбит, ыччаттар аахпат буоллулар, ыччаттар тылларын умнан эрэллэр диэн уонна итинник хонньоруннар бу Александр Григорьевич курдук олох малтаччы үлэлээн конкретно итиннэ оҕолору сыһыартаан ону хаһыакка хайаан кинилэр санааларын көтөҕөн кинигэ таһааран игиннээн итинник биир-биир ахсааны кэрэппэкээ сыһыардахпытына сотору кэминэн оттон ити кэпсээн бүтэн да хаалыыта холобура дьон сахалыы тыл умнан эрэллэр тыл сүмэһин умнан эрэллэр уонна сиэри майгыны барытын эмиэ умнар буоллар диэн. Ол онно бары үлэлээтэхпитинэ миэнээҕэр бу кыаллар суол бары биир курдук түмсэн үлэлээтэхпитинэ онно миэнээҕэр отуу түмсүүтэ, отуу уота түмсүү итиннэ бэйэтин улахан кылаатын киллэрэр, киллэрэ туруо даҕаны диэн мин бигэ эрэллээхпин. Оннортон өссө төгүл бука баргытын бу юбилейна эҕэрдэлээн туран мин бэйэбит тэрилтэбит Эҥсиэли хаһыат редакциятын аатыттан Эҕэрдэ уруккутун уонна кэккэ автордарга махтал суруктарбытын туттарарга көҥүллээх. Эҕэрдэ бу оту уота түмсүү халайаччытыгар Александр Григорьевичка туттарарбыт көҥүллээн, марын эппиттэр курдук маны ааҕы турар наһаа уһун буолуо, кинилэр бэйэлэр билсиэхтэрэ. Махтал хоргу туттарбын көҥүллээх Юрий Васильевич Потаповка саргын. Биһиги биир ытыктыыр аҕа саастаах Махтал сургу туттарбын көҥүллээн Никитий Николаевич Елисеевка устаан биир хук буоллахта гынан. Чабана ча анаменен ыҥыран туттарбыт. Хизинник эмиэ махтал суругу туттарбыт көҥүллээн Прасковья Дмитриевна Баянаева. Биһи биир Оһор уһуйааччыларга биһиги материаллары уруйан киллэрэр. Этэллэр, в каждом человеке есть душа поэта и писателя. Онон кыра оннук ханааны оннук кыымы өйдөөн кэлдэҕинэ куруйар буолуҥ, айар буолуҥ уонна бука бары доруобай дьоллоох буолуҥ. Сыанаҕа көрсүн үлэ ветерана, Российскай Федерация норуотун үөрэҕиритин туйгуна, норуоттар икки ардыларынааҕы Саха Азия оҕолорун фонда стипендиата Татаринов Алексей Михайлович удьурхай суруйуутугар Саҥа күн толорор физическэй культура уонна Саха Республикатын спордун сайдыытыгар үтүөлэрин иһин Саха Республикатын сүрбэһис үйэтээҕи спордун лауреата, педагогическай үлэ ветерана, Россияҕа бочуоттаах донор бэлиэлэр хаһаайына, Дети Саха Азия 2001 сыл аан дойдутааҕы бириэмийэтин лауреата Владислав Гаврильевич Ядреев. Махтал болун. Алексей Татаринов туран көрдөр бэйэҕин. Эҕэрдэ Татариновка Алексейга. Айылҕа нурҕата Владислав Еремеев. Сопронов Анатолий Михайлович Онтон тылыгар, Владислав Еремеев бэйэтин матыыбытыгар, матыыбыгар гитара тыаһыыр. Анатолий Сапронов, туран көтөрүй! Владиславе Владислав Гаврильевич биһи оһуохай түмсүүтүгэр биһи чилиэнинэн сылдьар. Онон мин киниэхэ бу кэрэ киэһэҕэ үөрэн-көтөн тураммын махтал суругу туттарыахпын баҕарабын. Хаамай активнай кыттыылаах киһи. Наҕарда тыл бэриллэр улуустааҕы кииннэммит библиотечнай система методиһыгар Саха Республикатын культуратын туйгунугар Раиса Алексеевна Гоголева. Үтүө дьоро киэһэнэн бүгүҥҥү биэчэр кыттыылаахтара ыраахтан чугастан кэлбит ыҥырыылаах ыалдьыттар, биһиги күндү ааҕааччыларбыт уонна улууспут литератураны сэргиир үтүө-мааны дьоно-сэргэтэ. Бүгүн олус үөрүүлээх, долгутуулаах күн. Ол курдук бу Отуу уота литературнай түмсүүнү тэрийбит Николай Михайлович Рыкунов аатын сүгэр биһиги Намнааҕы киин библиотека үлэһиттэрэ бу бүгүҥҥү отуу уотун үбүлүөйүн тэҥҥэ тэрийсэн бииргэ бэлиэтии сылдьарбытынан олус киэн туттабыт уонна үөрэбит, долгуйабыт. Уонна оттон биһиги бу хоһоон айар биһиги улуу убайдарбытын, убайдарбытын диибит, доҕотторбутун бу бүгүҥҥү биэчэр буруйдаахтарын, отуу уота түмсүү кыттыылаахтарын итиитик истиҥник бу библиотека уонна бүтүн 18 нэһилиэк библиотекардарын ааттарыттан бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Николай Михайлович Рыкунов бары билэргэ курдук киин библиотека олус чугас доҕор этэ. Кини бу библиотеканы кытта ыкса иһитимнээхтик үлэлээн, бу библиотека иһигэр кини истиэнэтигэр олус элбэх литературнай тэрээһиннэр, суруйааччылары кытта көрсүһүүлэр олус элбэхтик ыытыллыбыттара. Бу үгэс билигин даҕаны салҕанан бара турар. Биэһин сыл устата биһиги библиотека үлэһиттэрэ олус биир ситимнээхтик тэҥҥэ бу отуу уотун кытта бииргэ бу литература уонна кинигэ эйгэтин тарҕатар сыаллаах саха тылын сүмэтин дьоҥҥо тиэрдэр сыаллаах бииргэ оттон үлэлии хамсыы сылдьабыт. Билигин биһиги оттон этиэтибит күн бүгүн бу улуустааҕы отуу литературнай түмсүү Александр Григорьевич Дунаев салайааччынан кэлиэҕиттэн ыла этэргэ дылы иккис тыынын ылан олох айымньылаахтык, ситиһиилээхтик бу бүгүҥҥү үбүлүөйүн дьоһун ситиһиилэринэн көрсөр. Онон биһи кинилэринэн киэн туттабыт. Уонна бу этиэм этэ биһиги убайдарбыт наһаа дьон быһыытынан биһигини кытта олох маннык чугас баайы борустуой баайытык сыһыаннаһан күн аайы кэлэн биһиэхэ библиотекаҕа кэпсэтэн-ипсэтэн туох сонуннаахтарын кэпсээн-ипсээн аны туран маннык тэрээһиннэргэ биһи холобур ити литературнай пикник буоллун улуустарынан айаннарга бииргэ сырыттахпытына кинилэр дьээбэлэрэ хооболору бараммат кэпсээннэрэ биһигини куруутун наар туох эрэ саҥаҕа саҥа сонуҥҥа саҥа үрдүккэ сирдиир диэххэ наада онон өссө төгүл эһиэхэ махтал буоллун уонна түгэнинэн туһанан махтаныам этэ мин бүгүн бу биһиги улууспут дьаһалтатыгар Кинилэр өйөбүллэринэн, кинилэр көмөлөрүнэн бу маннык туох да биир да кырдьык этэргэ ыла харчыта суох үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо кыра даҕаны өйөбүл наада. Ол транспорт боппуруоһа да буоллун, ол туох эрэ кинигэ таһаарыыта буоллун, барытыгар онно бу Александр Павлович Атласов салалтата күүс-көмө өйөбүл буоларыттан биһиги кинилэргэ олох дириҥ махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оннуттан өссө даҕаны биһиги бу доҕотторбутугар, атастарбытыгар, биһиги убайдарбытыгар баҕарыа этибит. Өссө даҕаны уһуннук айа-тута, суруйа-бичийэ сылдьан, хаһан даҕаны эһи бөрүөҕүт сыппаабатын, куруутун эһигини ситиһии уонна дьаныардаах үлэ оттон сирдии сырыттын. Эҕэрдэни кытта Николай Михайлович Рыкунов аатынан библиотека коллектива уонна Намнааҕы кииннэммит библиотечнай ситим коллектива бүгүн манна бу нэһилиэк библиотекардара почти бары кэлэн олороллор. Кинилэр ааттарыттан биһиги эҕэрдэ сурукпутун уонна бэйэбит оҥорон таһаарбыт сэмэй бэлэхпитин туттаран туттарарбыт уонна Баһылык Александр Григорьевич. Сыанаҕа көрсүн Саха Республикатын культуратын туйгунун, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнин, мелодист Татьяна Михайловна Гаврильеваны. Николай Михайлович Рыкунов тылыгар, Алексей Егоров матыбыгар эн эрэ. Үтүө күнүнэн бырааһынньыгынан. Махтал боллун. Өссө төгүл бырааһынньыгынан. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр бэчээт эйгэтин үлэһиттэрэ, биллиилээх суруйааччылар, суруналыыстар. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Суруйааччылар союзтарын икки ардыларынааҕы түмсүүтүн уонна Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын суруйааччыларын бырабылыанньатын председателигэр, Саха норуодунай суруйааччытыгар, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр Уус Алдан уонна бүгүҥҥүттэн Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕор поэт, тылбаасчыт, суруналыыс, оҕо суруйааччыта Амма Аччыгыйаатынын бириэмийэ хаһаайыныгар Иван Васильевич Мигалкиҥҥа. Күндү Нам улууһун олохтоохторо, ханнык баҕарар саха киһитигэр, дууһатыгар отуу уота диэн тыл олус истиҥник, иһирэхтик иһиллэр. 1969 сыллаахха кэлин народнай поэт буолбут Леонид Попов талыллыбыт айымньылара тахсыбыттара. Ол онно кини хоһоонноох этэ. Отуу уота, отуу уота, оҕо сааһым кыымнаах уота, умай сырдаа дууһабар уонна ыллыыр ырыабар диэн. Мин саныыбын Николай Михайлович Рыкунов Бу айар түмсүүтүн тэрийэригэр эмиэ Леонид Попов курдук оҕо сааһыттан билэр, ытыктыыр отуу уотун санаабыт буолуохтаах. Ханнык баҕарар отуу уота кыымнаах буолар. Кыым баарын тухары сириэдийэ умайар аналлаах. Биэһэн сыл, эттэххэ дөбөҥ. Оттон биэһэн сыл анараа түгэр. Мин бастакы хоһооммун суруйбутум, номнуо үйэҥэр буолла. Сулустаах халлааммар мин көтөн тахсаммын, эйиэхэ тапталбар сулуһу талыаҕым. Ол сулус сырдыга суолбутун ыйыаҕа, тапталбыт өрүүтүн кинилиин умайыа. Дьэ бу хоһоонум иһин учууталым барахсан иккини туруорбута уонна учительскайга киллэрэн мөхпүтэ. Сиртэн быкпакка сылдьаҥҥын, пионер хаалтыстаах сылдьаҥҥын өссө таптаабыттааххын баҕастааххын. Мин оҕолуу олус хомойбутум, испэр айманатаабытым. Мин хантан достубатаҕым, кыыс кэрэтин 13 уол син удумалатан көрөр, билэр быһыылаах. Көннөрү таптал диэн сүдү тыл баарын сэрэйэн эрэ суруйбутум. Дьэнньэ гынан олохпор эмиэ биир, кэлин бу сааһыран баран саныыбын, Учууталым иккини биэрбэтэ буоллар, бу билигин олус наадалаах математика, техника диэннэргэ сыстаҕас буолуом этэ. Өһөспөр онтон ыла хоһоону математика, химия, геометрия уроктарыгар истибэккэ наар хоһоон суруйан тахсыбытым. Ол улахан содуллаах эбит. Холобур, бу бүгүн ыалдьыттыыга бин Николай Алексеевич Логиновы хайдарым сыыра саныыбын. Кини математическай толкуйдаах ол аата мындырдаан олоҕу көрөр буолан итинник улахан айымньылары суруйар. Оттон мин бу математикаҕа мөлтөх буоламмын күлүм-тырым тылларынан күн бүгүнүгэр диэри ыһыахтана сылдьабын. Аны биһиги оҕо сааспытыгар хайдах ама ким билбэт буолуой чалҕан тылларын. Чалҕаны наһаа да таптыыр поэтым этэ. Онтон кэлин Москва үөрэнэ сылдьаммын Таллан Бүрэлиин сиһилии билсибитим. Бу байҕал курдук баай тылга киһи дууһатынан өйүнэн санаатынан тимирэрдии устар. Бу дириҥ тыллары өйдүүр буоллахха киһи поэт буолуон баҕарар. Дьонон Намнар улахан поэттардааххыт. Кэлин 1975 сыллаах Хаммаҕа буолбут хаһыат үлэһиттэрин мунньаҕар Николай Михайлович Рыкуновтуун олус да тапсан, олус даҕаны истинник сэһэргэһэн хас да хонугу бииргэ сылдьыбыппыт. Кэлин Таллан Бүрү уола Илья Сивцевтиин бииргэ үөрэнэммит, Таллан Бүрэ Москваҕа тиийэ сырыттаҕына Эллэйдиин түспүт хосторугар киирэн, онно Эллэйи аан бастаан көрөн, Таллан Бүрэни аан бастаан истэн, хайдахтаах курдук уһулуччулаах дьоннор сахаларга баалларынан киэн туттубутум. Дьэ, намнарга мин өйдөбүллээх этим. Хаһан баҕарар суруйар идэ диэн олус уустук. Бу үчүгэй, бу куһаҕан диэн балтаччы этэр кыаҕын суох. Сорох суруйуулар сыллар ааспыттарын кэннэ 10-130 сылынан биирдэ тыыннаахтыы тырымнаан кэлэллэр. Сорох биллиилээх суруйааччылар суруйуулара сыллар ааспыттарын кэннэ долгун сүүрүүгүн устан умнуллан хаалаллар. Тоҕо намнар өйөөтүм диэ, ис сүрэхпиттэ этэбин. Бу билиҥҥи ыарахан дьоҥҥо олус кыра наада. Олус истиҥ тыллар наадалар. Биһиги суруйар идэҕэ сыстар сатыыр дьону бу холобур 67 сыллаахтан суруйбут биэн сылы быһа суруйааччы буолуон баҕарбыт, литература туһугар турууласпыт Иван Афанасьевич ама тоҕо кинини биһиги поэт диэх суохтаахпытый, үлэлээбит киһи. Кини суруйуулара хаалыахтара. Аны суруйааччы кэккэтэ киирдэххэ, киһи бултуу балыктыы сылдьар курдук үлүмнэһэн үлэлиир. Мин бастакы кинигэм сүүрбэкки саастаахпар тахсан баран 16 сыл устата бэчээттэммэтэҕим. Ол иһин саныыбын, суруйар киһиэхэ төһөлөөх ыараханый диэммин. Суруйааччы союһугар ылыллан бараммын, үс эрэ кинигэлээх этим. 94 сыллаах ылыллыбытым. Онтон бу 103 сылга Төрдөн алта кинигэн бэчээттэннэ. Ону тоҕо тэбиний диэн иһиргээн этэр буолбатахпын. Суруйар дьоҥҥо, сибэккигэ, окко-маска, сиик таммаҕа өрүү наадатын курдук суруйар дьону бүөбэйдиэххэ наада. Кинилэри өйдүөххэ наада. Ханнык баҕарар эр киһи таптала тоҕо табылларый диэн кини таптыыр кэргэнигэр, ол аата оҕолорун ийэтигэр күннэтэ сылаас мичээри, иһирэх санааны кини үөрүүтүн үс төгүл үрдэтэр буоллаҕына, ханнык баҕарар саха дьахтара кыайбаты кыайар, сатаабатын сатыыр, оҕолорун тапталын туһугар бэйэтинэн толук буолар. Онон суруйааччылары өйөөбүккүтүгэр мин быйыл сөхпүтүм. Балаҕан ыйын үс күнүгэр бу намнары көрсөн соһуйбутум. Бэйэм куолубунан таксинан кэллигит дуо диэбитим. Миэнэ наар тылым такси диэ хайдах эрэ оҕо сааспыттан иҥэн хаалбыт тыл курдук. Онуоха дьаһалта өйөөн киэн тутта эппиттэр массыына биэрдэ диэн. Дьэ, бу Нам поэттара, суруйааччылара Үөһээ Бүлүүгэ сылдьыылара туох уратылааҕый диэ. Тус бэйэлэригэр суруйар киһи саҥаны көрүөхтээх. Суруйар киһи дьон ортотугар сылдьыахтаах. Дьонтон төбөнөн хоройбокко, дьону кытта тэҥинэн сылаас үүтү тэҥинэн үллэстэр кэриэтэ хаһан баҕарар бииргэ түмсэр буоллаҕына, өйүн-санаатын түмтэҕинэ кини суруйар. Элбэҕи эппэппин. Тоҕо диэн мин аны этэн бардахпына, бу мунньаххытын умнан кэбистим, эҕэрдэлии тахсыбыккытын. Уон чааһы быһа тохтоло суох саҥарыахпын сөп. Тоҕо оннук элбэхтик саҥарабын диэ. Дьону таптыыр киһи, дьону сыаналыыр киһи, дьону үрдэтэ саныыр киһиэхэ тыл, өй-санаа мас дьаарыстанарыныы, саһаан уурулларыныы, кэккэлииринии төбөҕөр сүүрүк курдук кутуллан иһэр. Дьонон Александр Григорьевич, эн төбөлөөх киһигин, биир төбөлөөххүн. Тоҕо диэн, киһи барыта биир төбөлөөх. Ол гынан баран, ол төбөтө сороардыгар быһыллар аналлаах. Эн төбөҥ хаһан да быһыллыбатын. Тоҕо диэн, эн төбөҥ иһигэр салайар дьонуҥ кутулла сылдьаллар. Кинилэр санаалара, өйдөрө. Бу дьоҥҥор, бу салалта иһигинэ үүрүттэн үөрдүм. Мин элбэх сиринэн сылдьыбытым эрээри, аан бастаан литературнай түмсүүнү, маннык чиэстээһини көрө, истэ уонна өтөрүнэн көрбөтүм да буолуо. Тоҕо диэн, киһи кэннибэр олоҕум улахан аара иннибэр кылгаан истэҕэ. Дьонон кэнэҕэс да отууата сириэдийдин Александр Георгиевич эн дьонун талааннаах дьоннор Андрей Кобяков диэн Григорий дьон билбэт этэ. Саха баарын тухары собону сиэҕэ, соботтон сорох уойуоҕа, сорох астына сиэҕэ. Оттон бу собону суруйбут киһи соҕотох саха эринигэр. Аны бары төрөөн-ууһаан оронтон тахсыбыппыт. Борон поэманы аан бастаан айбыт киһи кини. Аны оронтон тураммыт киһи буолаарыбыт, дьону кытта сэһэргэһээрибит остуолга олоробут. Остуолбутун хоһуйбут эмиэ Андрей Кэбээкэ. Дьэ, бу союз чилиэнэ, достойнай диибин. Аны Баһылай Осунньискай ылыахха. Гимнера Нам курдук улахан улуус Мымахсаҕыттан история киирбит хас биирдии үөрүүлээх күҥҥүтүгэр кини ырыаталланар гимн буолла. Ити аата ити саргыннаах хомойуман барыгытын мин түөртүү биэстии мүнүүтэ хайҕаан этиэхпин сөп эрээри, эмиэ эҕэрдэ кылгас буолуохтаах эбит. Дьэ, аны киһиэхэ кыра наада диэн эппитим курдук, киһи үүнэригэр, сайдарыгар күүс-көмө буолар дьоннор бааллар. 1977 сыллаахха тохсунньу сүүрбэҕис күнэ быһылаа этэ. Мин бастакы кинигэбин аан бастаан ырытан, итэҕэспин ыйан, бу поэт буолуон сөп диэбит киһи баар, Николай Егорович Винокуров, эҕэрдэлиэхэйин Урсуну. Мин тоҕо махтанабын диэн Урсуҥҥа, баҕар кини миигин ырыппатаҕа буоллар, абааһы идэтинэн дьарыктаммакка туоратыны булуом этэ. Онон итинник кини онтон 16 сыл бэчээттэммэккэ сылдьаман тахсыбыт кинигэбин 2001 сыллаахха аҕам оттубут оһоҕун сылааһыгар күн таммаҕын ыһыспыт дьылҕалар кинигэбин ис сүрэҕиттэн эмиэ ырыппыт киһи Николай Егорович буолар. Бу Винокура. Ол аата сахалар бэйэ-бэйэбитин харааннаһар идэлээбиппит. Сахалар бэйэ-бэйэбитин харааннаһан сомоҕолоһор идэлээх эбиппит. Дьонтон 2011 сылтан бэрэссэдээтэл буолан баран Союзка ханаабытым мен Горькай этэн турардаах Ойуунускайдааххан Мин Москва олорор суруйааччылардааҕар хоту суруйааччылары үөһэ тутуом эт, условияларын көрөн диэн. Ити Алампаны этэр, Ойуунскай этэр. Ол онно мин эмиэ санаабытым, председатель буолан, Дьокуускайга олорордоор тыа улуустарыттан, тыаттан төрүттээх дьону өйүөххэ наада диэн. Холобур, Томпоттон төрүттээх, билигин физтех проблем севера директора, техническэй наука доктора Егор Гаврилович Старостин Байаантай ыалдьыттыы кэллэ, көрдөрөр баһаалыста. Ити хараҕым көрбөхтөрө. Аны ылбытым Сунтаартан төрүттээх Күрүлгэн сурунаал эппиэт главный редактор ким Арчылан туран көрдөр Абдулла Миигин элбэхтэ кириитикэлииллэр. Дьону ылаҕын диэн, саастаахтара диэн. Отуттаах сүүрбэлээх наадалар эрээри суохтара эрэ. Отон үүммэтэ дьылын курдук, кураайы дьыллар курдук. Ол кэриэтэ кырдьаҕас алаастарга отоно бөдөҥ, син биир минньигэс буоларыныы арый саастаахтар талааннар арыллан иһэр. Бу намнары этэбин. Аны намнар өһүргэнинэн саастаахыт диэн трибунаттан хомата эттэ диэн. Мин дьону хоматар санаам суох. Мин дьоҥҥо этиэхпин сөп кырдьыгынан, саастаах киһи син биир буорахтаах, өйүгэр үс төгүл дьапталлан сылдьар өйүн кэрдииһэ, саастаах киһи сүрэҕэ мөлтөөбүтүн иһин хараҕынан, дуонан, сүрэҕинэн кэрэни син биир эндэппэккэ билэр. Чэ, элбэхпин да, аһалаах Бу Суруйааччы Союһу махтал суруктарын туттарабын. Ото бары тэҥҥинэн тахсалларын сөп бастаан ааттаталыы. Ото биир-биир ыҥырдахпына наһаа уһуохпут. Александр Григорьевич Дунаевка махтанабын. Прасковья Дмитриевна Алинаева. Бары тахса турар. Андрей Григорьевич Иван Афанасьевич, Юрий Васильевич Саргын уонна суруйааччы сойууһунан төһө да суохтарын иһин чилиэннэрэ буолбатахтарын үрдүнэн Анатолий Михайлович Антоҥҥа литератураны өйүүргэ Иннокентий Захарович Кривошапкиҥҥа Иннокентий Захарович кэмин сүгүрүйэбит. Аҕа тахсан баран эдэрдии эрчиминэн үлэлэһэ сылдьабыт. Намнар суруйааччыларбыт ити кандидаттар да диэхпитин сөп. Бу дьоннор айар үлэлэринэн кинилэр суруйуулара син биир Нам дьонун аатыттан Нам оҕолору үөрэтиэхтэрэ. Намтан хаһан да дьоҥҥо атын дьоҥҥо таҕастаппат төбөлөөх, өйдөөх, мындыр дьоннор тахсалларыгар эһигинэн нөҥүө алгыыбын. Эһиги ыччаттаргыт, эһиги хос-хос сиэттэргит, биһиги намнарбыт, ол аата үтүөнү өйдүүбүт дии сырыттынар. Махталын. Иван Васильевичка барҕа махтал болуктун. Билигин сыанаҕа көрсүөн Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Хатыҥ Арыы Арбын нэһилиэктэринэн Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕо Юрий Потапов Саргын тылыгар, Андрей Замятин мелодиятыгар «Кыыс кэрэ Нам сирэ» толорор Дьүөгэлэр народный вокальный ансамбл, салайааччы СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Елена Кутукова. Ол барда. Үтүө киһинэн күндү ыраахтан чугастан кэлбит кэлгиттэр. Бүгүн эһиги не баргытын биһиги Нам улууһун оту уота Суруйааччылар союзтарын түмсүүтэ биэн сыла туолбутунан илиитик истинник эҕэрдэлиибит. Нам улууһуттан уруккаттан элбэх талааннардаах дьоннорун бары бэккэ билэн олороҕут. Бэдьээлини ылыахайын бу отуотун салайбыт, тэрийбит Николай Рыкуновлабыт, Николай Лугинов биһиэхэ эмиэ олорон ааспыта. Так, Сабара Елге Парникова, Ону таһынан өссө бу билигин оту уотун салайан олорор Александр Дунаев кинилэр тэлэйбит тэлэйбит тэнийбит Аһас суолларынан билигин эдэр да оҕолор бааллар, орто да аастаахтар да хаастаахтар да бааллар, бары эмиэ ырыа-тойук аргыстаах дьоннор буола сылдьаллар. Мин элбэҕи эппэппин, мин улуустааҕы Туллу хаара мелодистар түмсүүрүн халайааччыта буолабын. Онон бу дьону кытта үрдээх сибээстээхтик үлэлии-хамсыы сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Эһиилги сылга биһи киллэрдээх наһаа балыс өйүппүт үөрдэн сылбыт буолуохтаах, ону ылыман дииллэр гынан иһин биир ылыахпыт. Онон туран билим би өссө төгүл хоһооҥут хомой хоһооноргут тахха турдунар, ырыаларгыт тойуктаргыт ыраах-ыраах иһиллэ дьиэрэһийэ турдуннар диэн бараммыт. Олохтоох автор Юрий Потапов Саргын тылыгар уонна олохтоох автор мелодист Андрей Замятин мелодиятыгар Кыыс кэрэ Нам сирэ диэн ыллыахпыт. Ол иннинэ маны туттарыым эрэ. Пионербар Александр Дунаевка. Үһүн сыл диэн эттэххэ дөбөҥ. Үһүн сыл диэн киһи олоҕор наһаа улахан кэрчик буолар. Үһүн сыл киһи активнай олоҕор баппат улахан сыыппара буолар. 1967 сыллаахха тэрил бу отуу уота тэриллэригэр мин Кэбээйи орто оскуолатын бүтэрэн Саха университетын физико-математическай факультетыгар устудьуон буолбут кэмим этэ. Ол кэмҥэ ол кэмтэн ыла уу боҕостон аастаҕа Өлүөнэбэн устутун тухары. Бу сүрдээх элбэх дьоннор олорон аастахтара, үлэ бөҕөнү үлэлээн аастахтара. Сүрдээх кыахтаах дьоннор үлэлээн ааспыттара. Үбү-аһы тутар, дьаһала дьаһайар, үрдээх элбэх сопхуос дириэктэрдэрэ, оройуону халайбыт дьонноох. Мин олортон олох аҕыйах киһини уһулуччу тутан ааттыахпын баҕарабын. Икки эрэ киһини. Райком манна бастакы секретарь Сидор Афанасьевич Филиппов диэн олох уһулуччу кыахтаах, талааннаах киһи. Бэйэтин кыаҕын хитэ кыах биэрбэккэлэр хитэ туһамматаҕа. Кини республиканы халайар кыахтаах киһи. Тоҕо диэтэххэ мин итиниэхэ кыахтаах элбэх киһиэхэ не үтэн биэрбит киһи ити дьоно сыаналыыр чинчилиир буоламмын этэбин. Уонна биһигиттэн үгүстэр олох умнан кээспит буолуо. Николай Петрович Габышев диэн киһи баар этэ. Олох уһулуччулаах, эмиэ республиканы салайыахтаах киһи. Быыкайкантан мүччүктээн тэмтэрийэн биһиги уһулуччулаах саха норуотугар элбэх өҥөнү оҥоруохтаах киһини сүтэрбит. Итини эрэ мин ааттыахпын баҕарабын. Оттон бу Нам оройуона диэн былыр-былыргыттан саха чулуу дьоннорун биэрбит уһулуччулаах оройуон буолар. Максим Кирович Аммосов, Илья Егорович Винокуров бу номоххо киирбит дьоннор. Мин тылга даҕатар эттэххэ, Максим Кирович Аммосов туһунан 1991 сылга бүтэрэн 92 сылга тохсунньуга Дьокуускай куоракка Максим Кирович туһунан спектакль турбута бырастыы диэн. Билигин ону наһаа ыарахан диэн Андрей Савич бу хос оҥор диэн саҥалыы оҥорон туттардым. Билигин бу Өктөөп революциятын 100 сылыгар олох атыннык атын туоннаах атын айымньы буолан туруохтаах. Ону мин бу намнарга эһиэхэ этэбин. Мин этиэхпин баҕарабын манна үрдээх элбэх талааннаах дьоннор үөскээбиттэрэ. Ол гынан баран хайдах эрэ бэйэлэрин талааннарын ситэ арыллыбатах уһулуччулаах дьоннору ахтан санаан аһарыаххытын баҕарабын. Ильин Петр Ильич диэн киһи баар этэ. Бу саастаах өттүлэрэ өйдүүргүт эбитэ дуу. Уһулуччулаах киһи, уһулуччулаах критик, уһулуччулаах өйдөөх киһи. Андрей Савич Борисов быыбарын саҕана быыбар полемикатыгар этэн турар. Эй, ол эһиги диэн Оонньоммут хаарты тахсыбыт куоһурдара буоллаххыт дии диэн. Үрдээх этии буолбат да. Мин бүгүн ахтыахпын баарабын манна Матрена Васильевна Петрова диэн уһулуччулаах биир салайааччыны. Уонна самое главное бу литератураны өйдүүр, поэзияны өйдүүр уһулуччу культуралаах улахан киһи этэ. Николай Михайлович хоһооннорун кини аахпытын кэнниттэн бу бу сыанаттан буоллаҕа буолуо. Бу манныгын ааһаны мунньах буолан аастаҕа. Ол биэһон сыл тухары. Ол дьоннор ити ити үрдээх сайдыылаах, үрдээх уһулуччу дьоннор этилэр. Мин Роза Борисовна Кириллованы ахтан аһарыахпын баҕарабын. Бу нам олоҕор уһулуччу сабыдыаллаах, наһаа элбэх киһи дьылҕатыгар сабыдыаллаах. Онно үҥкүүлээбит дьоннор миэхэниэхпэр манна эмиэ. Иннокентий Захарович эмиэ онно кыттыбыт буолуохтаах дуу хайдах эбитэ Өссө мин икки олох биллибэт киһини музыканнары ахтыахпын баҕарабын. Олох умнуллубут дьоннор. Ол гынан баран Илья Львович Христофоровы уонна баянист республика олох биллэр баяниһа Лыткина курдук ырыаһыттар баянистара Дураев Иннокентий Иннокентьевич. Бу аҕыйах дорҕоону кини таһаардаҕына олох киһи этин сааһа аһыллан дьарк гына түһэр. иэдээннээх киһи. Кини наһаа талааннаах, ол талаанын иһитэ сайыннарбакка барбыта наһаа хомолтолоох. Уопсайынан киһи талаанын талаана аһыллыбатаҕына бу норуот алдьархайа буолар. Мин ону санатыахпын баҕарабын. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу маннык хоһоон суруйар бу поэзияны өрө тутаргыт наһаа кэрэхсэбиллээх. Мин биир да хоһоону сааһым тухары суруйбатаҕым. Ол гынан баран сааһым тухары поэттарга наһаа сүгүрүйэбин. Уонна поэттар иитэн таһаарбыт киһилэрэ буолаллар. Мин санаабар олох атын олох биһи көрбөт олохпут бара турар. Ону иһиллибэти истэр, көстүбэти көрөр, өйдөммөтү өйдүүр дьоннор эрэ өйдүүллэр. Ханна эрэ баар буолуохтаах таллан бүрэ Мааппатынаан Сэмэн Данилов, Юрий Шамшурин курдук ыалдьыттардаах Ханна эрэ убайым Николай Рыкунов хаама сылдьан мин түннүкпүн одуулуур буолуохтаах. Мин эдэр доҕорум барыахпыт биһиги олох устун диэн хоһоонноох. Мин биллэн турар элбэҕи ахтабын саныыбын. Ол гынан баран төһө даҕаны ону-маны санаабыт иһин бу Намҥа олоҥхо балаҕана аһыллыытыгар Андрей Саввич Борисовтааҕы кытта таххыбыппар биир да киһи миигин билбэтэҕэ. Ити хас сыллааҕыта аһыллыбытай? Дьэ, олох диэн сүрдээх түргэн буолар эбит. Ол эһиги миигин билэргитигэр мин олох наадыйбат буолбут киһибин. Олох билимэн гынан баран, бу фага бу дьикти буолбат дуо? Мин 17 сыл олорон икки кыыһы төрөтөн улаатыннаран Дьокуускайга кус оҕотун курдук батыһыннаран киллэрбит. Биирэ Верховнай суут үлэһитэ, биирэ Якутавиа экономикатын салайар хотун. Онон Намы мин киһи буолбут дойдум уонна Намҥа курдук мен хаһан да дьоллоохтук олорбутум. Намга мин бу Чыҥыс Хаан иэдээннээх арамаан дьосору көрөн үс туому там бу үс туомтан бу үлэ аҥарын Намҥа хоруйбутум. Манна манна олох өйдөөбөт этим. Туох эрэ сыап кылыгырыыр, сыап кылыгырыыр. Онтон кэнники билбитим куйахтаах дьоннор кылыгырыыллар. Наар миэхэ чиэс биэрэллэр. Миигин наһаа улахан киһи курдук саныыллар. Мин олох боростуой киһи курдук мээнэ иһэллэбин. Оо дьиэйдээннээх олох этэ. Олох тугу даҕаны өйдөөбөккө. Ол геройдаргын кытта өйдөспөтөҥ эмиэ кыһалҕалаах дьыала буолар этэ. Мин бу Бу Николай Егоровичтыын убайбытын кэриэстээн Николай Михайлович Сорокунов бу тэрийбит отуу уотун чиэстээһинигэр бу сылдьа анаан наһаа элбэх дьыаланы быраҕан наһаа элбэх дьону антах Дьокуускай куоракка кэтэһэн олорор дьону быраҕан манна эһиэхэ таҕыстым. Билигин сорохтор биллилэр быһыылаах Мин күндү нам олохтоохтор мин бу бүгүн биэриэхпин баҕарабын бу библиотекаҕа Бу Чыҥыс Хаан роман сахалыы уонна нууччалыы. Улуус салалтатыгар мин этиэм этэ бу дьоҥҥутун өйөөн-убаан сылдьаргыт наһаа наада. Тоҕо диэтэххэ ити суруйар киһи мин туохтаабытын курдук сороҕор дүө да түҥтаҥ соҕус буолар. Онно атын эпохаҕа, атын эйгэҕэ сылдьар киһи түҥ-таҥ түбэһэрэ олус элбэх. Ону сорохтор ити киһи бырахтарар быһыылаах диэччи. Ону оннук ситуация бэйэм элбэхтик туохтаан. Ол гынан баран мин хаамай хомойорум диэн баар, сөҕөрүм диэн баар. Мин уруккуну бүөн да сыллааҕына ким хайдах куолаһынан миэхэ тугу эппитин барытын өйдүүбүн. Ону миигин бала үтүө да Николай Алексеевич умнубута буолуо диэн сыһыаннаһаллар. Мин бала барытын өйдүүбүн, онтон эрэйдэнэбин. Уонна ити төттөрү кэпсииллэр биир событиены. Ити киһи тоҕо итинник уларытан кэпсиирий, итинник буолбатаҕа ээ, олох атын этэ диэн. Онон бу дьоҥҥутуттан сэрэниҥ, бу дьонноргут эмиэ барытын өйдүүр дьоннор. Барытын өйдүүр киһи эмиэ кутталлаах. Дьон, ама дьон барытын умнан кэбиһэллэр. Умнан кэбиһэр дьоннору кытта хыллар олору салайар олох чэпчэки. Кинилэри албынныыр, муннарар олох чэпчэки. Онон бу дьонтон эһи сэрэниҥ. Дьэ уонна быйыл бу Максим Кирович юбилейин наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык тэрийин уонна мин бэйэм оҥорорбун оҥордум уонна биллэн турар наһаа дьикти событие буолла Максим Кирович кыыһа ити баран халаахтаата мин олох ити курдук наһаа чугас киһим этэ уонна миҥин наһаа улахан дьоннору кытта тэҥҥэ тутан ол бэйэбит санаабытыгар буоллаҕа Киһи сыана, сыана быһыллыыта диэн наһаа уустук өйдөбүл. Ону мин эһиэхэ киһиргээн буолбакка, мин 85 сыллаахха манна Намҥа типография директорынан олорон аан бастаан Россия суруйааччыларын союһун правлениетын чилиэнинэн талыллыбытым. Бэйэм олох өйдөөбөппүн туох туох ону. Ону манна намнар наһаа үөрбүттэрин мин наһаа биккиһэ ол туох суолталаах буолан бу үөрэллэр ити. Онно өссө секретарь буолбут диэн, секретарь диэн олох киин комитет бигэргэтэр киһитэ. Онтон кырдьык эппиттэрин курдук мин түөрт сылынан 89 сыллаахха Россия суруйааччыларын союһун секретара буолан буоллум. Онтон 15 сыллааҕыта 2003 сылга Россия суруйааччыларын союһун хос председателэ буолан турабын. Ону билбитэ буоллар убайдарым үөрүө этилэр. Ким Николай Михайлович Рыкунов куоракка киирэн этэр. Дьэ, Нам суруйааччыларын союһу толору састаабынан киирдэ. Председательбит Николай Алексеевич, мин бастакы холбуйааччытабын, тоҕо бастакы холбуйааччы үһүгүн. Оттон суруйааччыбыт рядовой соччоҕотох суруйааччыбыт таллан бүрэ. Хаһан эрэ ол суруйааччы союһа син биир ханна эрэ баар быһыылаах дии саныыбын мин бүгүн. Алексеевичка барыга махтал буолуохтун. Сыанаҕа көрсүн Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна Прасковья Баянаева айымньытынан учуутал идэтэ тэҥнэммэт үрдүк дьол. Толорор Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж устудьуона, айар кут литературнай түмсүү чилиэнэ, Эдэр кыраайы үөрэтээччи, биэс кинигэ автора Айал Сивцев. Учуутал үлэтин түмүгэ үтүө дьон. Эдэр да, эмэн да буолбутун иннигэр Учуутал үлэтин түмүгэ үтүө дьон, эдэр да, эмэн да буолбутун иннигэр, эдэр дьон кэккэтэ кэҥиирин иннигэр эппиэти сүгэргин учуутал умнума. Эн билииҥ, култуураҥ, олоххо дьулууруҥ хас биирдии үөрэтэр оҕоҕор иҥэннэр, кэм-кэрдии кээмэйин хардыыта өлбөөрбөт учуутал эн ааккын мөссүөҥҥүн. Ыччаты сырдыкка сыһыарар ыралаах, кырдьыкка кытыарар, үтүөҕэ угуйар, үрдүккэ көтүтэр дьикти күүс сүбэлээх учуутал дууһата күн айыы буолуохтаах. Ол иһин учуутал идэтин талбыттар күн. Күннээҕи олохпут бытархай мөккүөрүн, өй-санаа күүһүнэн кумуйа тутаммыт холобур буоларга дьулуһуох тустаахпыт. Сайдыылаах саҕахха хардыыны бэлэмнээн, кэлэр кэм кэскилин тэрийсэр үлэлээх, үүнэр күн тускулун уурсуһар аналлаах учуутал үлэтэ кэмнэммэт үрдүк дьол. Биһиги эр хоһооммут толороллор Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж ыллык литературнай түмсүү чилиэттэрэ, салайааччы Прасковья Баянаева. Үйэлээх үгэспит үтүөкэн сиэринэн, үбүлүөй үөрүүлээх түбүгэр тирэнэн, этигэн тылларым дьүһүйэр күүһүнэн эр хоһуун эйиэхэ хоһооммун тиһэбин. Түҥкэтэх сахаҕа дэҥ көстөр майгылаах, кумуччу туттуммат кимиилээх эр бэрдэ, түөрэҕин түспүтэ үөһэттэн ананан куһаҕан ыал дэнэр нэһилиэк сиригэр. Күүтүүлээх уолаҕа буолаҥҥын үөрбүтүҥ, төрөппүт дьонноргун ийэлээх аҕаҕын, ол эрэн ол үөрүү сотору сойбута, айгыраан барбыта эн дьонуҥ олоҕо. Аҕаҕыт бэйэлэр этилэр эрээри, бары да сэлликтэн бииртэн биир охтоллор. Хараҕын сүтэрбит ийэҕин кытары эдьиийиҥ Маайалыын син ордон хаалаҕыт. Дьылҕа хаан ыарбаттык хараҥа былытын, дуулаҕа дьулууруҥ өрүтэ сүргэйэн, чэмэлкэй үрүҥ күн сырдыгын тулаҕар чаҕылыс гыммыта олоҕуҥ аартыгар. Олонтон эрдинэн тирэххин булунан, сырдыгы батыһан сайдыыны ситэҕин, Үгүс дьон кыайбатын эр хоту ылсаҕын, үлэҕэ эриллэн үүнэҕин сайдаҕын. Эдэр саас сүрэҕи үөрүүнэн толорон, тапталгын көрсөҕүн саҥа ыал эбиллэр, үчүгэй бэйэлээх уоллаах кыыс оҕонон Айыыһыт хотуммут айхаллыы көрсүһэр, баартыйа бүгүрү саллаата буолаҥҥын, бурҕалаах булуҥҥа былааһы олохтоон, боростуой норуоттан махталы ылаҕын, бэрт үгүс дьоннортон баһыыба тутаҕын. Тыраахтар аан бастаан үөдүйэр кэмигэр төрөөбүт-үөскээбит дойдугар эргиллэн, ымтыы сэрийэн атаҕар туруоран, ымсыылаах көлөнү тарҕатан бараҕын. Бирилиир-бирилиир өрүтэ көбүөхтүүр, буруоннан уһаарар тыраахтар көлөбүт, буолтата даайката атын да чаастара эрэйэр этилэр тимири эллиирэ. Төһө да мэхээнньик буолбатах буолларгын, барытын быһалыы ситэҥҥин өйдүүгүн. Тимири уһаарар, оһоҕу булаҕын, тарбаҕар талааннаах дьоннору түмэҕин. Хотугу дойдуга эн көмөҥ наада диэн, хомуньуус баартыйа сорудах биэрбитин үөрүүнэн ылынан кылгас кэм иһигэр Өлөөнү чиэстээхтик тэрийэн кэлэҕин. Бу маннык улахан тэрийэр дьоҕурдаах, барыны барытын сааһылыыр, муоһалыыр, туохтан да хаайтарбат бэрт сытыы киһини төттөрү киин сиргэ ыҥыран ылаллар. Москуба куоракка үөрэххин эбинээт, үрдүкү салайар үлэҕэ киирэҕин, улууһу салайа Бүлүүгэ тиийэҕин, манна да баардааххын дьон билэн үөрэллэр. Сыччах биир сылынан ыҥыран ыланнар, наркомнуур үлэҕэ аныыллар эйигин, сэллиги, атын да ыарыыны утары кимиилээх үлэни тэрийэн бараҕын. Уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ сиргэ үөрэхтээх, билиилээх эдэр дьон тиийбэтин Сойууска туруорсан ситиһэн тэйэҕин. Соҕуруу дойдуттан дьон бөҕө кэлбитэ, эдэркээн эмчит кыыс сүрэххин уулларан, эн туран олоххун иккистээн оҥостон, икки кыыс уонна биир уол оҕо төрөөннөр, уопсайа биэс оҕо аҕата буолаҕын. Олохпут биллэрдик көнүөхчэ буолбутуҥ, сут-кураан сатыылаан, кыһалҕа кыпчыйар. Онтон дьэ уот сэрии ытыллан турбат дуо, сир-дойду сиҥниэхтии өрүтэ түллэҥниир. Бу маннык арда суох хараҥа күннэргэ оо Ылдьаа эн көмөн көмүскэ тэҥнээҕэ балысхан үлэни тэрийэн туруорсан эстииттэн быһыыгын төрөөбүт норуоккун хомуньуус партия эрэллээх саллаата хомпуурун хотойго холоонноох эр хоһуун үрдүкү эргимтэ кэлбиэр киинигэр үлэни ыытаҕын норуотум туһа диэн Ол эрэн эйигин үктэтэр санаалаах, илиигин атаххын кэтэһэр, дьон баара кинилэр сыалларын ситиһэн, эйиэхэ бэрдэ суох дьол-хонук бүрүүкээн кэлбитэ. Суобаһыҥ этиитин утары барбакка, Салайан бүппүтүн баартыйа обкомун ол кэмҥэ ыарыылаах да буолтун иннигэр чынайар үрдүккэ таҕыстын бу бүгүн. Кырдьыгы кылбатар мөккүөрдээх буолаҥҥын кытаанах тургутуу буомнарын ааспытыҥ, систиэмэ үлэтин утары бараҥҥын сириллэр диэн тугун толору билбитиҥ. Эр хоһуун буолаҥҥын барытын тулуйан Эндиирдээх олоххун чиэстээхтик уйбутуҥ, суох буолтун кэнниттэн биэс сылы аһаран эн аатын иккистээн чаҕылыс гыммыта. Биһиги, Эҥсиэли хочотун олохтоох дьонноро, биһири ахтабыт чаҕылхай олоххун, бу маннык улуукан дьоннордоох буоламмыт, кынаттаах курдуктук сананан эрдэхпит. Эн аатын норуоккар үйэлэр тухары Умнууга хаалбакка ааттана туруоҕа, эн ааккын сүгэллэр, үөрэнэр кыһалар, уулусса ааттанар, искибиэр тутуллар. Эр хоһуун буолаҥҥын, өлөрү уҥуордаан, элбэх да хоһооннор, ырыалар айыллан, эйигин көрбөтөх саҥа кэм ыччата эн ааккын долгуйа, киэн тутта ааттыаҕа. Кэмигэр хаалларбыт кэнчээри ыччатын кэм кэрдии хааммытын кытары сиэккэһэн, дьоннорун килбиэннээх үтүөкэн ааттарын дьоһуннук ааттатар дьон буолан турдуннар. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр поэт, прозаик, критик, Россия Саха сирин суруйааччыларын союзтарын чилиэнигэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, Таатта Нам улуустарын ытык киһитигэр Николай Егорович Винокуровка Урсуҥҥа. Бүгүн ити истибикки курдук Николай Алексеевичтин иккиэн кэллибит, иккиэн Нам күтүтүннэбит. Миигин Николай Михайлович куһаҕан ыал үчүгэй күтүөтэ диир буолар этэ. Ол киһи кэлэн турабын. Отой миин билэҕит, мин элбэхтик манна кэлэбин барабын. Уонна ол дэлэҕэ бочуоттаах гражданин буолам да. Ол быһыытынан аан бастаан мин бу билигин ити Николай Алексеевич салайар Ойуунскай аатынан Лесозон музейга музейын үлэһитэ буолабын. Ол иһин музей аатыттан маннык эҕэрдэни ааҕарбын көҥүллээх. Хоһоонун сүрдээх түргэн Үйэҥ ыра буолбут дии, үтүө кэрэ ыралаах убайбыт ыра кыныа, ырыкыныах диэбэппин ыра кыныа. Эҥсиллэр эркээнигэ отуу уотун умаппыта. Талааннаах таллан бүрэ, чаҕылхайдыыр чаҕылҕан, бэдьээлэ бигээн көрө, дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр ырыатын биһирэмнээн ыллаппыта. Ырыкыныап бэйэтэ, Нам бэртээхэй бэйиэтэ, илиэ хабан ылбыта, хотуулаахтык хоһуйбут ходуһа ырыаһыта. Сатаан булан саҥарар сабарай илгэ, сэмэйдик эптэр эбэр Сэки Баһылай, кэпсээннэри кэкэлэппит кэскиллэрдээх алтааны, кэлии киһи дэ дэптэр кэрэхсэппит кэбээкэп. Ыракыныап Ньукулай, кутуккайдыыр кириитик Коля уолбута. Ырыкыныап Ньукулай туура тэппит туйаҕа, кутаххайдыыр кириитик Коля буолбута. Аны даҕаны өттүгэр аҕырымнаан ылбакка сүүс сылы да куоһардын отуу уотун кутаата. Уонна тому мин уһун сылларга 10 сыл устата, барыта 15 сыл устата, онтон 10 сылыгар сүрүн редактор буолбут Чолбон сурунаалым эҕэрдэ суругун туттарыаҕым уонна Бэчээт, Саха бэчээт диэн тэрилтэ бу эһиэхэ, бу бүлүүнэн сылтаан, бу туох эрэ кинигэни дуу тугу эрэ таһаараргытыгар кыра да буоллар көмө буоллун диэн биэс тыһыынчалаах сертификаты туттарабын көҥүллээх. Бу элбэх баайы кинигэни бу үйэ аҥарын туолбут улахан историялаах отуу уота түмсүүгэ библиотека оҥоһуннулар диэн арааһа библиотекалаах буолуоххут ол онно библиотека оҥоһуннулар диэн бэлэхтиибин уонна дьэ бу маны барытын туттарабын туһунан. Көрсүн отуота литературнай түмсүү чилиэнэ, поэтесса Мария Петровна Мохначевская Марта Мария тылыгар Күөгэй нусхал үрүҥ түн. Толорор Анюта Федорова. Көстөр илин саҕаттан көмүс иитэр санааран күлүгү курдук сыдьаайан күн тахсар аһаран күөгэ устал үрдүн күлэйэрин ийэ кыыһан саспыт күнүтүн күөрэйэрин кэтэр күөгэ устал үрдүн күлэйэрин ийэ кыыһан саспыт күнүтүн күөрэйэрин кэтэр Көрдө ийэ сирбитин күн аллан ибирдэ Көрдөн тэйэр ирбини күөлэлийэн эргийэ Күөгэ мустал үрдүн күннүүр Көрүстэ кэрэн уурал көстүүтүн Илбигийэ кистэтэ Күөгэ мустал үрдүн күннүүр Көрүстэ кэрэн уурал көстүүтүн Илбигийэ кистэтэ. Устуһан, кыр түгэнэ уураһан, уота уостан дайынан, көттөтүн сапсынан, күөгэ устал үрдүн күөйэ ийэ кыыһым саспыт үмүтүн күөрэйэрин кэтэр күөгэ устал үрдүн күөйэ ийэ кыыһым саспыт үмүтүн күөрэйэрин кэтэр күөгэ устал үрдүн күнүгэр көрүстэ кэрэн уол көстүүтүн килбигийэ кистэтэ күөгэ устал үрдүн күнүгэр көрүстэ кэрэн уурал көстүүтүн килбигийэ кистэтэ кэрэн уурал көстүүтүн килбигийэ кистэтэ килбигийэ кистэтэ. Анюта Федорова. Балтыбар Анюта Федороваҕа мин көрдөһүүбүн ылынан бу күүһүм нусхал үрүҥ түүнньэ хоһооммор айыллыбыт ырыаны тупсаран, өссө ордук тупсаран туран толорбутугар ис сүрэхпиттэн кырдьаҕым баҕа махтанабын. Икки ырыаны татаарыгын көҥүллэммэт эбит. Көрсүн отуота литературнай түмсүү чилиэнэ Январь Петрович Неустроев тылыгар Сулустар толорор Виктор Байшин. Сулустар үрдүк. Январь Петрович Неустроев тылыгар олус бес сэргэ сулустар диэн ырыаны иһиттибит. Барыга махтал болуктун. Үтүө кэһиннээн күндү көрөөччүлэр, бу Үөдэйдээҕи Сыккыс литературнай түмсүү өр кэмнэргэ биһиэхэ үлэлээбитэ. Онна членинэн Виктор Егорович Баишев буолар. Бу сулустар ырыа билигин бу киэҥ эйгэҕэ тарҕанан ыллана турарыттан биһик киэн туттабыт. Уонна бу Сарыал сынньалаҥ киинин аатыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүлэ. Ыҥырыылаах күндү ыалдьыттар манна мустубут юбилейга үөрэ көтө мустубут ыалдьыттары барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Виктор Баишев мелодиятыгар бу Январь Петрович тылларыгар ырыа иһиттигит. Бу кини бу кэнники тахсыбыт кинигэтин Баишевтар дьиэ кэргэҥҥэ бэлэхтиирбин көҥүллээн. Сыанаҕа көрсүөн поэтесса, прозаик Екатерина Афанасьевна Лукинова сэргээнэ тылыгар үс ийэ. Толорор Екатерина Афанасьевна хос сиэнэ Сардана Сутакова. Күн таарбыт күндү көмүс киэлэр, баллар миэхэ үһэлэр, бары миигин таптыыллар, бастакыта бэйэм. Сардана Сутакова уонна үс көлүөнэ ийэлэр. Дохсун ытыс тыаһа. Эҕэрдэбилгэ тыл бэриллэр поэт, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнигэр, поэтка Егор Гаврильевич Старостиҥҥа, Байаҕантайга. Нам поэзияны таптааччыларын бу үрдүк бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Мин иннибин аҕай убайым Николай Егорович Урсун эппитэ. Онон мин кинитээҕэр өссө кылгастык этиэхтээхпин. Бу кырдьык ити баарын эппиттэрин курдук отуу уота диэн наһаа үчүгэй аат талыллыбыт эбит диэхинибин. Ол иһин киһи киһи даҕаны ханнык бары тэрээһин даҕаны хайдах ааттанарыттан онтон улахан тутулуктаах диэн өйдөбүл баар. Ону буоллаҕына уонна бу Баарыҥҥыттан бу эмблеманы көрө олороммун эмиэ наһаа даҕаны үчүгэйдик оҥоһуллубут эмблема эбит дии санаатым бу. Поэт суруйар бүрүөтэн ити кутаа уотугар уган онно ыһытыылаан онтон кини айан таһаарар эбит диэн хатар өйдөбүллээх курдук мин санаан ыллым. Мин буолаҕына ити Иван Васильевич эппитин курдук Томпоттон төрүттээх курдукпун гынан баран биир силиһим бу Нам сириттэн Тидарыы диэн Ити Бөтүҥ диэкиттэн өссө 1825 сыллаахха дуу, чэ ити ити диэки кэмнэргэ манна аттыкылары көһөрөн аҕалаары биир Хара Ууһа диэн ууһу көһөрбүттэр эбит. Онон бу аан бастакы репрессияҕа түбэспит араат уус буол мин төрдүлэрин буолуохтаахтар. Онтон тиийэннэр кинилэр Алдан өрүскэ Хара Алдан диэн нэһилиэк үөскээн мин аҕам онтон төрүттээх. Онон эмиэ мин хаддар бу Нам сиригэр кэллэхпинэ эмиэ дойдубар кэлбит курдук сананыахпын сөп. Оннуттан поэзия диэн этиллибитин курдук киһи аами ис санаатын, сүрэҕин быарын эргитин дьоҥҥо тиэрдэр туга буолар. Онон буоллаҕына бу бүгүҥҥү Нам поэттарын отуу уолун ис сүрэхпиттэн эһи бу өрөгөйдөөх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин. Уоннаттан поэт киһи диэн Не могу я дорогие подарки дарить диэбит курдук. Бэйэм бу соторутааҕыта эмиэ хоһооннорум хомуурунньугун таһаарбытым, ону онтон аҕыйах экземпляр бу Нам туу уотун халайаччытыгар табаарыспар Дунайга бэлэхтиэхпин дьонноргор тарҕатыы диэн эрэнэбин. Уонна биир экземпляр булана Эбэһээтилинэ кэргэнигэр тиэрдии дэммин эрэнэбин. Егор Гаврильевичка барҕа махтал буолуохтун. Билигин сценаҕа көрсүөххэйиҥ Даяна Попованы, эбэтэ Отуу уота литературнай түмсүү чилиэнин Варвара Куприяновна Попова суруйуутугар Отуу уота күөдьүйдүн! Онтон тахсар өйдөһүү. Отуу чэйэ минньигэс, олус дьикти амтаннаах, айылҕабыт мүөттээх сыта амтан буолан киирсибит. Ыраас салгын кыттыһан ымыы санаа киириэҕэ, айар кукка холбоһон араас айымньы тахсыаҕа. Айар кукка туттарбыт араас кэрдиис доҕоттор, аартыктара аһыллан айан суола кэҥээтин. Отуу суола күөдьүйдүн, олус олох уота салҕаннын, омун сэһэн дэйэрдин, олоон өсө кэҥээтин. Попова. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр поэтесса Саха сирэ хаһыат Саха ыала сыһыарытын корреспонденыгар Надежда Егоровна Парфеньеваҕа. Намылыга. Нам сирин олохтоохторо Мин поэтесса буолбатахпын, бырастыы гыныҥ аһача прозаик курдук журналистпын бастатан туран сөп. Ол иһин мин бу намнары чуолаан Александр Гаврильевиһы кытта, Григорьевиһы кытта отой саха ыалыгар саха хаһыакка үлэлиэхпит, саха ирэхэ үлэлиэхпиттэн 2000 сылтан билэбит. Аһаа, кинилэргэ элбэхтик ыалдьыттаан, Нам сирин эмиэ Һыалай балаһаннан хаһыаппытыгар ырдатан турабыт. Онтон бу кэлин суруйааччылар ойуустарыгар киирэн баран, аны суруйааччылары кытта алтыһар дьол миэхэ тиксибитэ. Онон мин эһигини отой отуу уоттарын, чугас доҕотторум курдук саныыбын, мэлдьи үөрэ-көтө көрсөҕүт, бэйэм да Намҥа үөрэ-көтө кэлэбит. Ол курдук эмиэ оттон хаһыаппытыгар төһө кыалларынан ырдата сатыыбыт. Аны туран бэйэҥ наһаа чугас билэр киһигин ырдатар эмиэ ыарахаттардаах буолар эбит. Ол да буоллар туох баар истиҥ санааҕын бардын оттон хаһыакка суруйар ыстатыйаларбар тириэрдэ сатыыбын. Онон бүгүн оттон эһигини өссө төгүл өрөгөйдөөх юбилейгитинэн эҕэрдэлиибин. Отуу уота аата да этэрин курдук эһиги ханнык даҕаны силлиэҕэ, буурҕаҕа хаптарбакка иннигит диэки өссө баран иһиҥ диэн этэбин, талааннаргыт арыллан истиннэр, эһиги айымньыларгыт эдэр ыччаттарга холобур буола турдуннар уонна сырдыкка, үйэлээххэ эрэ сырдаатын сирдээтиннэр диэн истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэхпин баҕарабын уонна бу сэмэй бэлэхпин туттарабын. Надежда Егоровнаҕа барҕа махтал. Билигин сыанаҕа көрүөхайыҥ. Поэт Российской Федерация суруналыыстарын Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ Николай Михайлович Рыкунов аатынан премия лауреата Александр Григорьевич Дунаев тылыгар Хамаҕатта мин дойдум толорор Хамаҕатта нэһилиэгиттэн Кыталыына дуэт. Дохсун ытыстыһа. Үтүө киһинэн наһаа үчүгэй түмсүү тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүн биһиги Нам улууһун сэргэх дьонун, айар талааннаах дьонун кытта биир түһүлгэҕэ олорор Дьокуускай куораттан кэлбит ыалдьыттары кытта биир ситимнэһэр наһаа үчүгэй киэһэҕэ кэлэн олоробут. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн буоллун. Бүгүн биһиги Хамаҕатта нэһилиэгин түһүлгэ сынньалаҥ киин коллективын аатыттан ханнык даҕаны үлэҕэ ылсыстар куруутун үлэтэ таһаарыылаах, айымньылаах буолар Александр Григорьевич Дунаевпытын ис сүрэхтэн үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Түһүлгэ сынньалаҥ киинин үлэтэ-хамнаһа тахсарыгар, ситиһиилээх буоларыгар кини салайааччы буолан олорон даҕаны күн бүгүҥҥэ дылы өйөбүлэ уонна үтүө санаата куруутун биһигини кытта бииргэ сылдьар. Онон убаастабыллаах Александр Григорьевич бу улахан тэрээһинин аһа үчүгэй таһымҥа тириэ сылдьар кытта биһи үөрэн-көтөн астынан тураммыт бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Биир эмиэ сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт биһиги олус убаастыыр, таптыыр киһибитигэр Баһылай Баһылык Уһунускайга кини айымньыларыгар биһиги оҕолорбут иитиллэллэр, үөрэнэллэр уонна элбэх билиини ылаллар диэн тураммыт биһи Түһүлгэ сынньалаҥ киин коллективыгар айымньыларгар олоххор-дьаһаххар барытыгар махтанан тураммыт эмиэ сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Мин бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ өссө биир миссиялаах кэлэн турабын. 2015 сыллаахха биһиги эдьиийбит Анна Парникова Сабарай Илгэ үһүс кинигэтэ күн сирин көрөн турар. Манна ыам ыйын 12 күнүгэр 2016 сыллаахха Наталья Михалева Сайа көҕүлээһининэн уонна Николай Михайлович Рыкунов аатынан библиотека үлэһиттэрин тэрийиилэринэн наһаа үчүгэй кинигэтин презентацията буолан ааспыта. Маннык кинигэ тахсан турар. Бу кинигэ тахсыытыгар күүс-көмө буолбут дьонноругар Сабар Иргэ манны махтал суруктарын кытта бэйэтэ илии баттаһааннаах кинигэтин туттаран турар. Онно бу тэрээһиҥҥэ Иван Васильевич суох этэ. Онон бүгүн хайаан даҕаны бу түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэммин кабинекка буолбакка дьон-сэргэ ортотугар туттарыахпын баҕарабын. Күһүҥҥү ыһыаҕым кинигэм тахсарыгар ис сүрэхпиттэн кыһанан сүүрэн-көтөн көмөлөспүккэр барҕа махталбын кытары байдам алгыспын ыытабын. Аны да айар баҕалаахтарга кыраҕы харахтаныҥ, суруйар суруктаахтарга сылаас сыһыаннаныҥ, саха суруга-бичигэ сайда чэчирии турарын туһугар Парникова Анна Алексеевна Сабара Илгэ бэсийин 12 күнэ, ыам ыйын 12 күнэ 2016 сыл. Баһаалыста. Иван Васильевичка дохсун ытыс тыһынан туттарарбын көҥүллээх. Өссө даҕаны Нам улууһун дьонун-сэргэтин суруйуохсунан суруйааччылары өйүү, өйдүү сылдьаргар махтанан тураммыт. Тириэрдэбит бар да. Сөпчөрө. Пожалуйста. Иван Николаевич, хамаҕаттан иһин муниципальный тэриллии баһылыга. Эстафетаны үрдээх үчүгэй киһиэхэ ыллыбыт, хамаҕатталар. Бастатан туран тыл сүмэтин баһылаабыт биһиги республикабыт бастыҥ литературатын үлэһиттэрэ, ыалдьыттар уонна бу бүгүн биһиэхэ үтүө киһини бэлэхтии турар отуу отун түмсүүтүн бары чилиэттэрэ уонна салайааччыта Александр Григорьевиһы бу бүгүҥҥү юбилейдаах күннэринэн Хамаҕатта дьонун-сэргэтин аатыттан юбилейдарынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Томанна бүгүн үрдээх үчүгэй биһиги айар талааннаах дьоннорбут бу манна айбыт хоһоонноругар ырыа буолан биһиги олохпутун кытта тэҥҥэ аргыстаһан хаамсан иһэр сороҕор настарыанньабытыттан көрөн сөҕүөрбүт да күннэрбитигэр ситиһиилээх да бириэмэлэрбитигэр сөп түбэһэр матыыптар айылланнар биһиэхэ бу сүрдээх улахан бу күүс-уох ыларбытыгар, олохпутугар, инники диги хардыылыырбытыгар барыта бу хуруллубут, кинигэ буолан тахсыбыт айымньылар биһигитини өрүү кынаттыыллар уонна сирдииллэр диибин. Кинилэр хаһан даҕаны сөҕөн уостан хаалбакка үйэттэн үйэҕэ бу эдэр ыччаттан хаалаан биһиги бу аҕам саастаах билиҥҥи суруйааччыларбыт син биир кинилэр бу уопуттара, билиилэрэ-көрүүлэрэ бэриллэн. инники өттүгэр быстыбакка бу отуу отун биэһин сылын курдук өссө ити мааҕын этиллибитин курдук 100 сыла онтон нөҥүөлээн бу аат дуорааннаахтык биһиги улууспутугар эрэ буолбакка республикаҕа аатыран тахсарыгар биһиги бу отуу отун түмсүүтэ чуолаан Александр Григорьевич, Иван Васильевич бу бииргэ үлэлээһиннэриттэн үрдээх үчүгэй биһиги суруйааччыларбыт бу сойууска киирэннэр өссө айар талааннара инниттэн инники сайдан үүнэн үрдүктэн үрдүккэ дабайан иһэллэр. Мин түгэнинэн туһанаммын биһиги нэһилиэкпит Баһылай Баһылысакигэ уонна Александр Григорьевичка уонна бу отуу отугар бэйэбит сэмэй бэлэхпитин 15 тыһыынча хаччыннан биэрэрбитин көҥүллэппитин. Өссө кинилэр бу республикалаах улуустарынан сылдьаннар сайдан, үүнэн, уопуттара хаҥаан, айымньылара өссө биһиэхэ тиийимтиэ уоннаттан биһигитини барыбытын угуйа, ыҥыра, үтүөҕэ, сырдыкка турдуннар диэн алгыыбыт. Иван Николаевич Антонина Алексеевна. Сөптүтү курдук биһиги Нам уолу олохтоохторо отуу уотун сылааһынар курутун иттэ сырына сылдьаҕай. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Күрүлгэн сурунаал сүрүннүүр редакторыгар Афанасий Гуриновка Арчылаҥҥа. Көрбүччэ, бу манна этэргэ дылы ыллаабытынан, үҥкүүлээбитинэн тахсыах курдук гынан иһэн кыл мүччү тохтоотум. Бу Күрүлгэн сурунаал сүрүн редактора хайдах эрэ киһи быһыылаах диэхтэрэ диэн. Уонна барыгытын бу мааны күнүнэн итиитик, истиҥник, ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин уонна тон Күрүлгэн сурунаал төрдүс нүөмэригэр бу күһүөрү сайын отуу уота тахсан турар бу таһыгар бу манна олорор Онтуон хаартыската баар маны бу отон бу нүөмэргэ бу Нам улууһун айар талааннаахтара тахсыыларын улуус дьаһалтата үбүлээн турар. Инньэ гынан бу манна Александр Павловичка анабыл суруктаах уонна аны даҕаны бу отуу уотун уонна Нам айар, суруйар талааннаахтарын мэлдьи өйүү тур диэн состоруу санаалаах оттон туттарыахтаах этим ону кини манна уох быһыылаах ким эрэ ылыаҕа уонна состоруу баҕа санаам ол быыһыгар түһэн хаалыа уоҕа диэн эрэнэ саныыбын ону кытта Александр Григорьевичка туттарыам этэ бу ситим медиа бөлөхтөн уонна Күрүлгэн сурунаалтан мэктиэ сурук бу мэктиэ сурук бэрт кылгас ону то мин ааҕарбар сылайыам уоҕа иһиги даҕаны тулуйан тэһийэн истиэххит диһаны Нам улууһун отуу уота айар суруйар түмсүүтэ тэриллибитэ биэһэн сылын бэлиэтигэр Ситим медиа уонна утум тэрилтэлэр таһаарар Күрүлгэн уус-уран сурунаалларыгар 2018 сыл устатыгар отуу уотун кыттыылаахтарын айымньыларын таһаарарга 10 сирэй босхо көрүллэрин мэктиэлиибит. Ситим медиа бөлөх салайааччыта Мария Христофорова Күрүлгэн сурунаал хас саҕабылаах Афанасий Гуринов. 2017 сыл алтынньы 25 күнэ Туймаада. Биһиги ыалдьыппытыгар Афанасий Горинов арчылаҥҥа барҕа махтал. Уонна итиннэ Куолга Фойеҕа, Кыым хаһыакка, Күрүлгэн сурунаалга чэпчэтиилээх урутуу бара турар, ону болҕойуҥ. Ити туох аныгы кэмсиэринэ. Салгыы сыанаҕа көрсүүн отуу уота литературнай түмсүү чилиэнэ Аскалон Егоров тылыгар Түбэҕэ олоробут. Толороллор Түбэ нэһилиэгин дьахталларын ансаамбыла. бэтэрээнэ, Нам улууһун ытык киһитэ, СССР культуратын туйгуна Иван Афанасьевич Бубякин Чукачок хоһооннорун ааҕаллар партизан нэһилиэгин хоһоону таптааччылар. Кэлии уоһугар ботугураан ылара, үйэ аҥаара аастаҕа, хаартыскатын уурбута, ахтар сүрэх тыыннааҕа, кэлии тоойуом ууммута. Маҥан баттах ааһара эргэ хомуот иннинэн тайах маһа тыаһыыра Ваня сыппыт хоһунун манна саҥа хаалбыта бастаан ийээ диэбитэ армияҕа барбыта кэриэс тыла эппитэ Арай түһээн көрсөрө күө-дьаа кэпсээн бөҕөтө уһуктара сөҕөрө ааспыт санаа өтөрө Олох уустук сокуона ынырыгын соҕотох сиэнэ Кыыһа уола суох сиэбит сэрии боруона. Арай дьону көрөрө, онтон дьолу булара. Олох тупсар дьөрбөтө, үүйэ тутан кууһара. Сурах-садьык биллибэт урас күһүн ааһара. Иҥиир ситии быстыбат тайах маһа тыыра. Былыр саха дьахтара таайыллыбат таабырыын, халадаай нэлим лагыллайа, кэрэни барытын истиирин, куйаар айылҕа ийэбит, куйаар айылҕа аҕабыт, толору туттары анаабыт, тиэрэни кэрэни тэҥнээбит. Халлаан элбэх сулустара, кустуктара мусталлар. Айан ииппит үөскэхтэрэ халадаайтан тахсаллара. Умнуллан эрэр халадаай бэйэтин өссө санатыыр. Сулус сибээстээх халадаай саҥалыы сөп эбиттэттэриэ. Ыалга үлэлиибин, аччыкпын, оҕо эрэ баар, баран хаалтар. Бу минньигэһиин астаабытын кыра кыыс ыҥыра тахсар. Кыыс оҕо бөх биһигиттэн иччилиир харыстыыр ымыылаах, чуочайбытын иһин ис иһиттэн абырыыр эрэ баҕа санаалаах. Тот сылдьан аһыы сатаабыккын, туохха да холообоккун. Арчык туран салбана түспүккүн, үйэн тухары умнубаккын. Таҥас сууйаан, дьиэ харбаан, чэйгэ ыҥыран күндүлүө, ол курдук аанньал буолан эн олоххун киэргэтиэ. Этиэххэ дуу, этимиэххэ дуу, муннукка мотугуруу, муннукка Кэлбитэ кэлбитэ көстөн түһүнэ дьүкээбитэ. Эмискэ ойон турда, оройунан көрдө, ууппут диэки сүүрдэ, сөдүөрэҕэ, сүөкүттэҕэ, сэтэллээххэ, сундуйга, чаабыттарга, чаабыттарга, чолоҕорго, чаҕаҕарга. Тып-тып-тыбыгырас, тып-тып-тыбыгырас, сып-сып-сыбыгырас, сип-сип-сибигирэс. Эх, эт Эриэннэр, эриэн кэпсэтии, эрэсээҥкэ, кини киниэхэ кэпсээтэ, онтон киниэхэ, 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 киниэхэ. Муҥура биллибэт быстах боппуруос. Оҕо сох, ойох сох, соҕотох сор олох. Уй, оҕолоор, омуна суох, оробуна итинник. Оробуна итинник. Күнүн сымыл килиэй сарыы киэҥ кириһинэ килигир таас. Тоҕор тарпыт таптал ааспыт. Толбут сырыы тоҕох тутуу таара буолу тахсан бары. Лээбин сэһэн, либээр диэлиппиэскили лиһи лаһы либи лабы лиһиргэйди. Политүөрэх үөтэн туттан хаһыт тойма хаалыс ыстан ыраас ыстан ыраас. Чолох түһэнде былыргы бырыйаттаах уруккулуураахтаах. Аныгы охтотор тайдаанна тарбаан түбүгүтэр күөн үөрүйэххэ үөрүйэххэ көҕүлүөххэ көлүлүөххэ күнүтэр күнэр күүгэн олор эриэххэ. Эски бысты элей сылайы сылбатыы сындылайы сыартаны сыантыр үгүс сымыйа үгүс сынньаҥа олох ордук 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 Кылы илли кыра кытыы кымыс илии кырдьаҕарыы билдьибит. Кыз баш, быйан баһаан хара хаайа хаппахтана харбаласта, атын соҕутуstu туора тоҕоруспат. Кыыла хаалык кэкирэйдэ кыһырдьа кылаана, куоманна кыайбат или кыһаммат үһү. Үт суох, үүт суох, өтө суох, өлгөм суох. Туру олору туора эппэт сыта тура сыымайдаммат. Билигин баартан быатын биэтэ быырай быллар. Хос аат биэрэн хомордулар. Кэлэйэн кэччигэн диэн кэпсээн кинилэр. Дьэ доҕоттор, арыйбар кулуп кулуп онтон эмэ кулуп үрдэ суон күү өрүүр өмөччү кулуп аны кулуп тыһа кырай тэби кый кыры кырамалара барта чыраас кыһыл ойуун саһыл ойуун сайсары кулуп куһа кутума түстэ кырыйа киитэ бачыкрас наата бачыкрас наата кутук кумаһай кусса ойба хаса хабыс машиттар учуттар гына олочу кушкаһыттан кус быһата быһата кылбанас бүтөҕө күн уота күөрэ күөтө күнүскү күнүс ааспыс нааса сааһынан сааһылама маныкы куолас иккис куолас үһүс куолас төрдүс куолас бэһэт куолас бэр бэрбэт бэрбэккэтэ суох бэр Онтон иһэ оҥостон отото уһугар оҕонньорбун оҕонньор оҕонньорго эмээхсин биһиги сибиэкэ сирсэҥҥэ сэгэтиги сипсибилин сүөһүү сирэ хоту сэрии сэймэктэһии илии хоруу эйэлэһии илии хоруу эйэлэһии Gir gir. О, быһыта киһитэ. Ассета манан, бэҕэһээ манан этэ. Билигин бу дьигиннэ. Оттон бүгүн ханан? О, бу бу дьигиннэ. Аа, сөп. Ben mehtabi kullanırım. Дьокуускайга Үчүгэй мужчина. Хаһан көрөҕөт көрбөккүт. Урут быраастар кирээпи кытта иһиллээбитинэ бараллар. Бу Дьокуускайга барар, бу Москваҕа барар. Эн эргин онно ирдииллэр. Эйдээбит олор. О, көрөҕөт туһуохту. Хас оҕолооҕун, кэргэнин барыта киирэр. Кинилэр ыалдьыбаттар, мин ыалдьабын. Америкаҕа, Германияҕа барар. Өйдөөбөт. Баларын кинилэри иитэҥҥэ ыалдьарым буолуо диэн. Оо, хантан хара холоһуммуна кинилэри иитэ аһата олордо ыарыйдаҕым дии. Ахсайба. Ара бу 12 лиискэ илиигэ баттыыр. Оо, сен Оо, Таката, манна баттаа. Манна баттаа. Хас 12 Манна баттаа. Манна бие баттыгын. Манна манна баттаа. Кара баттыгын хамда. Хирург да. А? Да. Хирург. Хирург, хирург. Операция бар. Оо, лөхпүнэ чо, эппиэти бэйэм эппиэттии буоллаҕа. Ону хайдах Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, айар кут алылгар ылларбыт, биир санаалаахтарбыт отуу уота түмсүү бүгүҥҥү үөрүүлээх киэһэтинэн долгуйан туран итиитик истиҥник Горнай улууһун Сыккыс литературнай түмсүү аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна маннык ис хоһоонноох эҕэрдэ суругу тиэрдэбит. Баай үөстэрдээх элбэх айар куттаахтары суруйааччылар түмсүүлэригэр кынаттаабыт туспа суоллаах-иистээх улуус республика киэн туттар отуу уота литературнай түмсүүнү биэһэн сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уруй буоллун эһиэхэ, уйаҕас нарын дууһаҕытыгар, махтал буоллун эһиэхэ, араас көлүөнэ ааҕааччыгыт аатыттан. Эҕэрдэни кытта Горнай улууһун Сыккыс литературнай түмсүү. Уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Үтүө күнүнэн Нам улууһун дьоно-сэргэтэ, отуу уота литературнай түмсүү бары чилиэннэрэ уонна салайааччы Александр Григорьевич. Эһигитини барыгытын Уус Алдан улууһун уһуктуу айар куттаах дьахталлар түмсүүрэн аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Биһиги отуу уота литературнай түмсүүнү кытта сүрдээх бииргэ үлэлиибит диэххэ куруук наар араас тэрээһиннэргэ куруук бииргэ сылдьан, куруук санаа атастаһан, уопут атастаһан, куруук бэйэ-бэйэбитин кытта туох туохпутун литературнай туох айымньыларбытын атастаһан, куруук бииргэ сылдьабыт диибин. Онон эһиги отуу уота бэйэн сылыстата. Бу кэбиһилээх от кэбиһиллибитин курдук, араас элбэх, сүүрдээх элбэх айымньылары айаҥҥыт дьону-сэргэни сырдыкка, кэрэҕэ угуйдугут. Уонна өссө төгүл баргытыгар айар үлэҕитигэр ситиһиини, дьолу, соргуну баҕарабыт. Уонна бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун уонна бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Биһиги отуугут уота отуу эрэ Бу отууга эрэ майбатын, иһи дьиэҕитигэр кэлэн эмиэ куруук күөдьүйэ турдун диэммит манна көмүлүөк бэлэхтиибит. Үтүө күнүнэн Нам олохтоохторо бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Таммахтар литературнай холбоһук аатыттан эһиэхэ сахалыы истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тиэрдибит. Отуу уоттарыттан биһиги эмиэ үлэлэспиппит ыраатта. Наһаа бэйэ-бэйэбитин өйөһөн үлэлээн кэллибит. Былырыын отуу уоттара биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка тиийэн сылдьыбыттар. Онон оттон бары айар дьоннор түмсэбит уонна бэйэ-бэйэбит үлэбитигэр көмөлөһөбүт. Онон бу элбэҕи этэ барбакка бу бүгүн үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт отуу уота бүгүн бүөһон сыла, көмүс сыла, онон биһиги таммахтар, биһи баайдарбыт онон кыһыл көмүс чороону бэлэхтиибит. Куттарына аллыбыт, ону бэлэхтиибит. Уоннаттан бэйэм биир сөбүлээн ааҕар айымньыбыт ааҕан иһитиннэриэхпин уонна кыра сырыалаах ону бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн отуу уоттарыгар уонна бүгүн манна мустан олорор бар дьоммутугар аныыбыт Таммахтар литературнай холбоһук аатыттан оһуокайга Оһуокайга бүгүн көрдүм Улуу Кыайыы саллаатын, ону миэхэ сэргэстэспит мэтээллэрэ кэпсииллэр. Оҕонньор романы туран супту көрөн соһутта, өһөн эрэр харахтара оонньор дьэттэһэ гыннаахтар. Тарбахпыттан кытаанахтык, ыытыа суохтук харбаата, Саннытынан эрчимнээхтик имнэнэрдии таарыйда, тылын бары кэрэтинэн уус-ураннык хоһуйан, көҥүл көтөр көтүмэх санааларбын бутуйда. Туохтан эрэ өргүбүттүү мини уоллуу дьэргэйэн, бэдэр курдук имигэстик атын кыыска ыстанна. Истиҥ кэрэ иэйиилэртэн маппыт саҕа санана, сөҕө, таптыы, умсугуйа көрөн хааллым батыһа. Эдэригэр кини чахчы уолан бэрдэ буоллаҕа, уоттаах сэрии хонуутуттан ордон бүгүн кэллэҕэ. Тина Хабарова. Константин Еремеев тылларыгар Семен Тихонов мелодията «Үс хатын» толорор Сардана Тумусова. Кэрик саастарынан өйдөбөтөх. Анатолий Софронов тылларыгар, Мария Григорьева мелодиятыгар «Кыталыктаах кырдалбар» толорор Мария Григорьева. Мария Григорьева. Автор Анатолий Сафронов. Айар идэҕэ көхтөөхтүк, суруйан иһиэххэ сөптөөхтүк. Төлөннөөх сүрэхпит сылааһын, ыра санаабыт ырааһын, ыраас лиискэ тиһиэххэ, туойан, хоһуйан иһиэххэ. Ким кыаҕа тиийэринэн, тыл күүһүн иҥэринэн, таптал ырааһын туойуохха, содур быһыыны буойуохха. Кырдьыгы утары этиэххэ, сымыйаны кэннигэр тэбиэххэ. Сахалар салгыы сайдыаҕыҥ, иннибит хоту барыаҕыҥ. Поэзия кынаттаах ата, муза албан аата. Айар аартыкка аргыстастын, өрөгөй өрүү кыттыстын. Талаан таһым үрдээтин, айар куттаах үксээтин! Елена Руфова. Үгүс сылы кэнниттэн эргиллэн, өрөгөйүн күҥҥүн уруйдуу. Мини кэлэни туурабын эйиэхэ, кырдьаҕас оскуолам доробо. Чугудар чугудар чуораанчыгы, чугудар чопчаарын ылыҥкыначчы, оҕосаспынан санаатаҥҥы, тылластарыгар Сайдары суолу тутуһан, олоххо туһалаах дьон буолан, Хорсун гына түннэриммит, көппүппүт бу тиэргэнтэн. Чугудар чугудар чуораанчыгы, чугудар чопчаарын ылыҥкыначчы, Оҕосаспынан санаатаҥҥы, тылластарыгар эн ыҥыратуу. Бар хоһоҥҥор холбоммут, эҕэрдэ кэрдэбини бу күҥҥэ. Махталбыт, тапталбыт бастыҥа, эйиэхэ ананар оскуола. Чугудар, чугудар, чуораанчыгы, чугудар чопчаарын ылыҥначчы, оҕо саспынан санаатаҥҥы, кыластарыгар эн ыҥыратуу. Чугудар, чугудар, чуораанчыгы, чугудар чопчаарын ылыҥначчы, оҕо саспынан санаатаҥҥы, кыластарыгар эн ыҥыратуу. Оҕо саспынан санаатаҥҥы, кыластарыгар эн ыҥыратуу. Кыластарыгар эн ыҥыратуу. Сахая Жаркова уонна Лидия Егоровна Пестрякова Үнэр кыһа. Үнэр кыһа. Тутун дьол саргы уйатын, сиэдэрэй таас уораҕай. Бу дьиэ аата храм дэниллэр, храмҥа олохсуйар таптал. Манна аҕа баһылык аат-суол ылынар, аймах билэ доҕоттор аараан тохтоон ааһаллар. Ийэ барахсан күҥҥэ күлэ күлүмүрдэн көмүстэрин биэбэйдиир. Тиит мастыылын кинэһэн уолаттаргыт улааталлар, хатыҥ мастыы ханыылаһан кыргыттаргыт ситэллэр. Айгыстыбыдааннаргыт ааргыра арыллаллар, килбик кыыс кийиит буолан киир аан боругун атыллыыр. Аҕа ууһун тэнитэн, айхалланар аналынан кийиит ордук суолталаах, кини киирбит күнүгэр туруоруллар арбаҕах уол оҕону төрөттөҕүнэ үөрүүтэ үссүөн өрөгөйдөнөр. Күтүөттэр көҥүллэр күндүлэр мааны кыскын илдьэ барар. Ол иһин күтүөккэ ордук одуу чинчи быһыллан илии охсуһар киэһэҕэр сирэн да ыытыаххын син. Күндү күтүөт, дьолун олоҕум кэриҥэ, дьоһун дьонноор, дьоллоох буолуҥ. Сиэннэргит чугдаарыйар куоластара илиннин үйэлэргэ сандаарыйар сырдыктаах саха ыала баар дэтэ. Тутун дьол саргы уйатын, сиэдэрэй таас уораҕай сиргэ ырай олоҕун күөх муннуга храм гына. Үтүө киэһэнэн күндү отуу уотун литературнай түмсүүлээхтэрин бу юбилейгитин итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бу биһиги Трой детсад Кустук аатыттан биһиги киэн туттар Мария Николаевнабытыгар бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллэ. Кини айымньытыгар биһиги сүгүрүйэбит уонна Мария Николаевнанан киэн туттабыт. Мария Николаевна оҕолорго анаан уонна ырыалардаах, ол иһин биһиэхэ бу детсадтар барон тархатаммыт, ыллыыбыт уонна үөрэтэбит. Барха махтал. Билигин салгыы сыанаҕа ыҥырабыт тэрилтэ салайааччыларын уонна нэһилиэк баһылыктарын баһаалыста эҕэрдэлээх микрофоҥҥа сурук. Үөдэй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата общественноһа от уота литературнай түмсүү биэһин сылын туолары юбилейнай бэлиэ күнүнэн үс сүрэхпититтэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Январь Петрович, тапталлаах улуускар Үөдэйин нэһилиэгэр сүдү, сүдү айар кылааккын киллэрэн үйэ-саас тухары сурукка-бичиккэ хаалларан үгүс оҕо ыччаты үтүөҕэ-кэрэҕэ кынаттаан хоһооннорун хомуурунньугар олоххо баар чахчылары айаргынан саҥаттан саҥаны тобуллаан киэн туттабыт. Убаастабыллаах Январий Петрович, эн олох кэрэтигэр дьону-сэргэни угуйан, хоһооҥҥо хоһуйан үтүөнү-кэрэни, саҕаҕын саҥаттан саҥаны айаҕын, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары кэрэни, айымньылаах үлэни! Надежда Прокопьевна баар Манна мустубут отуу уота чилиэннэрин, күндү ыалдьыттарын, Түбэ нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан ититик синньик эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна эҕэрдэ суругу ааҕарбын көҥүллээн. Убаастабыллаах Аскалон Лукич, Түбэ нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии дьаһалтата айар куттаах дьон түмсүүтэ отуу уота биэһин сылын бэлиэтиир үөрүүлээх күнүнэн ититик синньик эҕэрдэлиир. Баҕарабыт эйиэхэ чэгиэн чэбдик доруобуйаны, байылыат олоҕу, суруйар тылын хомуһуннаах буоллун, айар дьоҕурун саҥаттан саҥа, үрдүктэн үрдүк үктэллэри дабайдын. Орто туруу дойдуга баар бары кэрэни саҥа övньаларгынан дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэ кынаттыы тураргар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Түбэ нэһилиэгин баһылыга Константин Константинович Федоров. Маннык тыллаах эдэр эҕэрдэ суругу тиэрдиэхпитин баҕарабыт Иннокентий Николаевичка Усхаҥҥа. Бастыҥ хомустаах нэһилиэгин ааттан муниципальнай тэрилтэ дьаһалтатын общественноһын аатыттан отуу уота улуустаах литературнай түмсүү төрүттэммитэ биэһин сылынан илиитик истинник эҕэрдэлээн туран биһи аҕа баһылыкпыт Жирков Василий Гаврильевич аатыттан эҕэрдэ суруктары туттарыахпын баҕарабын. Оннук курдук Алексей Михайлович. Николай Константинович. Алексей, Константин Иванович. Анатолий Михайлович. Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии дьаһалтата нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын уонна общественноһын аатыттан отуу уота тэриллибитэ биэһин сыллаах юбилейдаах күнүнэн итиитии истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бу эҕэрдэ сурукпутун отуу уотун салайааччытыгар Александр Григорьевичка туттарарын көҥүллээн. баҕарабын биһиги ытыктыыр киһибитигэр Хатыҥыр нэһилиэк ытыктабыллаах киһитигэр Герасим Афанасьевич Марковка. Юрий Викентьевич аатыттан эҕэрдэ! Сөп. Билигин бу айылҕабыт хаайтары кэмэ буолан туран быһыытынан иккис Хомустаах нэһилиэгин аатыттан, дьонун-сэргэтин аатыттан уонна иккис Хомустаах нэһилиэгин баһылыга Лев Николаевич Новгородов аатыттан эҕэрдэ суругу туттарыппын баҕарабын Пестрякова Лидия Егоровнаҕа үүнэр кыыһыгар. Отуу уота литературнай түмсүү биэһин сыллаах юбилейынан сибээстээн. Баһаалыста ыҥырын эрэ иннэ иккис хомустаахтар иннэ олох тусовкалыы ыйдьаллар. Хааскаҕа түһэ Лидия Егоровна, баһаалыста биир дойдулаахтарын ааттарыттан эҕэрдэ суругу уонна сэмэй бэлэхтэрин туттарарын көҥүллээ. Модут нэһилиэгин муниципальнай тэриллии депутаттарын, дьаһалтатын общественноһын аатыттан улуустааҕы отуу уота литературнай түмсүү төрүттэммитэ биэс сылынан махтал сурук туттарыахпын баҕарабын Александр Григорьевич Тунаевка. Уонна нэһилиэкпит айар дьоҕурдаах дьонноругар Модуппут төрүттэммитэ 385 сыллаах үбүлүөйүнэн бэлэмнэммит түөскэ анньыллар бэлиэни туттарарбар көҥүллээн Биһиэхэ тэриллэн үлэлии, айа-тута сылдьар хоһоонньуттарбыт, мелодистарбыт, Санаа оһуора түмсүү төрүттээччитигэр, салайааччытыгар Екатерина Афанасьевна Лукиноваҕа. Элбэх ырыалар ааптардарыгар мелодист уонна ырыаһыт Владислав Гаврильевич э, Владислав Гаврильевич Ядреевка. Онно баянист, мелодист, ырыаһыт Иван Гаврильевич Гоголевка. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Нам түмсүү салайааччыта Гаврил Гаврильевич Местников. Александр Григорьевич бэлэмнэнии чэрчитинэн куоракка киирэрдэн көрдөспүтэ. Нам түмсүүттэн көмөтө оҥорун диэн. Онно биһиги 100 тыһыынчалаах Сургутнефтегаз тойонугар кини киллэрбит суругун туттаран турабыт. Онтугатын тус бэйэм хаччыбыттан отуу уотугар 100 тыһыынча курдук хаччыны биэриэм диэн тылын эттэ. Бу кэлээри турбакка. Иккис буоллаҕына улахан кэһиибит бу биһиги Нам түмсүүтүн правлениетын чилиэнэ Георгий Белоусов НВК-ҕа хаама биир кэрэхсии көрөр уолгут Нам уола Үрдээх улахан үчүгэй редакцияны таһааран олорор онно бу үтүө киэһэни этиигитин, ырыаҕытын, хоһоонноргутун, уруйгутун-айхалгытын уста олорор үрдээх биһиэхэ республикаҕа кэрэхсэбиллээх куоластаах Тарабукина диэн истэргит буолуо. Альбина Афанасьевна барытын ол саҥата суох уста олорор. Бу түмсүүбүт республикаҕа ахсынньы ый хаҕаланыытыгар кини Сочи куораттан сынньанан кэллэҕинэ барыта таккыаҕа диэн эрэнэн туран барыгытын отуулары, биһигитини, намнары, кэлбит ыалдьыттары кэлэн иһэр бырааһынньыгынан уонна отуу уота күдьэккүлэнэ турдун диэн этэн туран эҕэрдэлиибин. Мария Петровичка барҕа махтал буолуохтун. Сахабыт тылын сарсыҥҥы кэскилэ сырдык, ыраас буоларын туһугар күүстэрин ууран туран төрөөбүт тылбытынан айа тута сылдьар айар талааннаах дьоммутун биһиги көрөөччүлэр ытыскыт дохсун тыаһынан Үтүө күнүнэн күндү дьоро киэһэнэн күндү биһиги улууспут олохтоохторо, биһиги ытык-мааны ыалдьыттарбыт, ону тэҥэ Александр Григорьевич Дунаев салайааччылаах Отуу уота литературнай түмсүү бары кыттыылаахтара. Бу эһиэхэ билигин хас биирдигитигэр махтал, эҕэрдэ тыллардаах суруктары, ону тэҥэ бу Нам улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтата уонна культура управлениета анал кыттыһан бу памятнай настольнай знак оҥоттордубут. Отуу уота литературнай түмсүү тэриллибитэ биэһэн сылынан бары сырдыгы кэрэни баҕаран туран диэн уонна отуу уота логотиптаах уонна бу биир өттүтүгэр отуу уотун гимныттан ылыллыбыт тыллардаах. Ону дохсун ытыс таһынан дьаата бөҕө үчүгэйдик көрөөрүн уонна маны уонна бу биһиги культура управлениетын эҕэрдэ суругу Александр Григорьевичка туттарарбын көҥүллээ. Ону таһынан биһиги управлениебыт бочуоттаах грамоталарын туттарарбын көҥүллээн Прасковья Дмитриевна Баянаева. Едвард Петрович Неустроев, Евгения Афанасьевна Дьяконова. Константин Иванович Еремеев. Герасим Афанасьевич Марков. Мария Николаевна Елисеева. Лидия Егоровна Пестрякова. Иван Гаврильевич Гоголев. Варвара Куприяновна Попова. Виталий Савич Иванов. Марина Никентьевна Кычкина. Николай Петрович Попов Кэкке. Иван Ефимович Прокопьев. Александра Николаевна Осипова Чара. Сепона инник диэн этэн тураммыт онтон биһиги бары бэккэ ытыктыр убаастыыр киһибит боотуу уотун тэрийбит Николай Михайлович Рыкунов кэргэнигэр Евдокия Ивановнаҕа эмиэ бу бүгүҥҥү дьоро киэһэ бэлиэтин остуолга уурар сувениры туттарарбыт көҥүллээх. көмөлөһөр дьоннорбутугар Намнааҕы история уонна этнография музейыгар. Уонна Намнааҕы кииннэммит библиотечнай ситим коллективыгар эмиэ маннык бэлиэни туттарарбытын көҥүлэ. Бэйэтин аҕатын тирэтэ Нам улахан муниципальный тэрилтэ культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын начальнига Елена Александровна Заровняева. Хоту Дьоллоох, доруобай буолун айымньыларгытынан өссө даҕаны үөрдэ тураргытыгар баҕарабын. Отуу уота уотун оттон үгүс дьону угуйар, кэнчээригэ кэс тыл этэн аатын-суолун хаалларар. Юрий Потапов саргыны тылыгар, Владислав Ядреев мелодиятыгар отуу уотун гимнэ. Солист Владислав Ядреев.